O te whātalo whātu I le tunu ule nei tai au fau, wha mālo folau o tātou lia le tai au le nei o le solua, o se fulu ono aso le tātou folau ngale masina o Januari, tau sanga lua afe lua se fulu mal wha. Lo mai au le tātou sanu ngā lotu o le taita ia le sunga le wha whengainga, Reverend Whapepele taitu ave, mai le Kalesia Nazaresta, Gracefield I Lower Hutt, usi mai le wha whenga. O te whatalo whātu le nei tai au fau I lou kala whai mai whanunga le lei sa moa le tunu pele mai lava I maunga titele se ia pa ia maunga iti na I o tātou tua a mātutua ma lo le soifua manuia a mai se fo I o loo ka whonga ma a wai mai lunga o penga te whailangi. O whea lava le mea o lo e ma futa mai ai le nei tai au. Ma lo le soifua manuia a tā lofa po I le pūlenga o le si whonga lau mua ia mai sele au whai ngā luenga I le nei tai au. Ai o te wala watu ma le anganga mau lalo lau. O maia o la o taita ina I tātou I tātou tā pua inga I luma o le atua le nei tai au. O maia e o tātou tāpua I atu I le atua. Alama ia le nā peli ma le ki tara. O te ala I le tae au lava. Le li ie. O te vi ia te oe I luma o le nuu. O te whaipe senga fo ia te oe I luma o tangata. A wā ua sili lo ua lofa I le maua lunga o le lang. O lo wha maa oni fo. Ua o I ao. E o tātou talo mo le anganga pa I. Anganga pa I ae o e lava o lo mātou fesoa soa ni sili. Na fia maia, pa I o mātou loto. Ai a le tāpua inga I la ua fio I le nei tai au. Ina ia o mātou whaia, ma le tonu ma le saa. Tāpua ia te oi le anganga ma le wha mao ni lam. Ma walunga lovi inga o nao Yesu. Amen. Amen. Lao tātou vivi I le pese ua saunia, so se mea e ia Yesu, tātou te langona le file mu.
faitauina o le afioga paia le atua mo i tatou maua se tusi e taitaina ai ni mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei foʻi aso i le tusi e le apostolo paulo iā timoteo lua le timoteo i lona mataupu e fā a o lona faiupu e ono e faapau mai le faiupu e valu e fia faitauina lua le timoteo i lona mataupu e fā faitauina le faiupu e ono e faapau mai le faiupu e valu ia faafofoga mai o nisi nei o afioga tusitusia lo tatou alii auā o a'u ua faamaligi ina nei lou toto ua lata ona po ou te alu ai ua ou tau le taualelei ua i'u iā te a'u le tausinioga ua ou taofi le upu o le fa'atuatua o lenei ua te uina mo a'u le pale o le amia tonu e fo'aina mai iā te a'u i lea lava aso o le ali'i le fa'amasino amia tonu e le gata fo'i iā te a'u a o i latou uma lava o e fiafia i lona fa'aali mai ia tauina ia fa'amalamalama i le agaga pa'ia o le atua nisi o ana afioga tusia ua faitauina mo i tatou i lenei taeao e i le manatu o tustusinga ma sa afiafinga fa'ai'u ia a le apostolo paulo e te iloa lava i le uiga o ana fa'amatalaga ma ana saunoaga e lē gata o lo'o tautala i le i'uga o lana au'aunaga sa fai mo lona atua a o lo'o tautala fo'i i lona mautinoa lelei o le manuia e fa'avavau i luma atu o le tu'uga mau ma le oti e iai le pese e fa'aperetaniaina fa'apea the longer I serve him the sweeter he is o le umi o lau tautua i ai e suma lona finagalo o le sua malia le nā o le au'aunaga iā te ia pe ia fa'apenani lagona o le apostolo pe ona o tatou fa'avafoga i ai lenei taeao o le tagata sa matautia ana mea leaga na fai i le atua a o ingoa iā saulo le tagata sa fai ma ana mea fiafia le fasioti ma fa'afalepuipui so'o iesu le tagata sa matua atutuli ona taliga e fa'alogo i le suafa o iesu o le taimi lenā a o le'i suia le olaga o saulo ia ma le liuina e le mana o le atua o le suafa o iesu i le taimi lenā iā saulo o se mea e matualeaga lava o se mea fa'avalevalea lava i le taimi lenā iā saulo e lē ai se tagata keusiano na te lē iloa le leanga o mea na whaia le nei tamāloa o saulo i le ekalesia le atua ae na taia lava i le malamalama mai le langi pa u i lalo uana le iloa se mea e matautia e iei le langona e tātou te whaatala sua i nisi taimi e malo a i lalo nei ai ao o ina whitau i male ma losi o le mana mai lunga e matua le tutusa lava pe tusa e tolu aso o tau aso le toe ina o paulo ina ua taia e le malamalama e le ai foi o ana tamana o lato o fatasi na tau ta ia stoe ina ua tau aso wana le iloa se mea a o le whamtalanga e taia o lae o atu e oe sai mai tangata o lo tau le suafo Yesu e whaapolonga ma ta toso le whale pui mai le fesili na fesili a ile atua ia saulo e ale mea ua e whaasawa mai ai ia te a le ali oi o le fesili le na saulo mai Yesu o au o Yesu wa e sa wa mai ai o le mea whainga tai a te oe o na ai tui mai na matuanga tete saulo na taimi ua fefe ua mata fesilia ia i le taimi na saulo le li
sa le me te fina ngalo ai o te whai. E le i eise wha moe moe o le tamalo le nei o le ala whailoa i mai e su le na aso. Ai wha longo i le fesili leo o fesili ai. Le li ie, te ale me te fina ngalo i o te whai. O le fesili le tangata o alangona e se ale maa losi o le tangata e se le mata utia o le mana sili sili ese o le atua. E se ama natu maa wala o le tangata. E se le fina ngalo pa ia o le atua. A le mana whai vāwenga leo le atua wa le liwi na aili neita maa loa sa whai masasa i lona fina ngalo. Leo wa whai maa na mea fia fia le suafo Yesu sa sili o na ino iai. Wa uma le taimi sa whaasa ua ai ma whaata utala le fina ngalo le atua. Wa uma le taimi sa tau whai ai le suafo Yesu. Aia, wa whai ma 5 tau matau o le atua i lana tala le lei. Wa whai ma ipu ma waa na te momoli le fina ngalo le atua ino esi. Au le ili liu ina e le anganga pa ia o le atua le o langa o neita malo. Tātou te mālama lama i le tala tuspa e mata utia mea le anga na ia whaia i le kale sia le atua peitai. Ina ua whele ua ina i le anganga pa ia o le atua lona o langa. Na sili atu fōi o na mata utia mea te tele na whaia i le tangata le nei mō le atua malona malo. O ia na whātutu ina ma mata ina le tele o nisi o kale sia. E o nisi o kale sia o loo wha i ngoa ai ana tustu singa. E Feso Filipi Kolose e Salonia. Pe ama le kuata o tusi o le tuspa ia i le whea inga fōu. O le 5 o Paulo na tusi ai. Na whaafale pui pui ina ma maliu wha māturo o na o le suafa lava o le atua. O le ala le masalo salo le na o le maai atu o le tamaro le nei i le tūlanga o lona manuia pe a mawai atu le tino nei. Whalonga fo i lana tau tinonga pe o na o tātou whaafonga i le nei tae. A wā o a. O whamalingi ina nei lo utotu. Wa lata o na pō o te alua. Wa o tau le tau alelei. Wa i uia te au le tau sinionga. Wa o tā ofi i le upo o le whatua tua. O le nei. Wa te uina mo au le pale o le amia tonu. E fōa ina mai ia te au i lea lava aso o le ali. E le ngata fo ia te au. Ao i la tau malava o e fia fia i lona whaali mai. E le ngata ia Paulo. E le ngata o Paulo. Ao tangata uma sa tā ofi mau i le upu o le whatua tua. Tangata uma sa o lato tau le tau le lei. Tangata uma sa whaamaoni i le tau sinionga. O le ale i unga. Pale i le pale o le amia tonu. E le mawhaiona e pale ai. Pea e le tā ofi mau i le upo o le whatua tua. Le tuspa ia lea. Le tuspa ia lea e le whaalua ina e seisi lava tusi. Le tuspa ia ua uma ona whakanona ina e le anganga pa ia o le atua. Tātou tā ofi mau i ai. O e whaamaoni i le tau sinionga. Tātou te leo tau sini o ini manuia o leo langa nei. Pai mai Paulo. O te uina mo au le pale o le amia tonu. E fōa ina mai i a te au. I lea lava aso o le ali. E te mauti noa ai le taimi nei le i unga o lau mea le nae whai mo le atua. Whama oni la i ai. Nei e le maua lau pale. Whai se mea mo le atua. A wā a e le whaia nei. O a whea o lo e wha moe moe whai. A e le whaia. O ai o lo e wha moe moe na te whaia. E sili atu lo tātou whaia o se mea le lei mo le atua. A le wha manuia ina toi whai. Ma toi whai fo. Na i lo le na o le alu vale a o lo ma losi. I mea o le lalo langi nei. A ele ai a masau mea o whaia mo le atua. O au tau le tau le lei. O le ata o le tangata sa matua tuu i ailo na loto malona ola a toa ila na mea sa whai mo le atua. O le ale i unga. Wa te uina mo au
le pale o le amio tonu. Ai lo pale I fao e seisi. Ai lau manu sa tuli ne I le maua o na o Yesu. Amen. Se o tātou tano. I ia o e tamā I le neitai au fau. Aftai wa ala fai mai o tangata. Mai se o Samoa a toa I te tonu o New Zealand nei. I le manuia mai a te oe. Aftai tele tamā I lau taita inga, ma lau pui inga I le soifua ma le mātou wolu. O mātou savalia le lona spurma le ono le nei o aso. Talu ona o mātou tu vai mai I le nei tau sanga fou, lua afe, lua spurma le wha. O le te talo lava ia te oe tama. Ia e alo fangia la mātou malanga whai nei tau sanga. Alo fangia sa moa uma o loo au bau. Ma vea le nei atunu ua whai mo mātou tofi. Tai o e kālesia o tangata I tō whiga wha le mālo, tōnu le nei atunu. O so se tangata lava, ma so se au nanga o loo whaia mo o e malo whinanga. E se ia e whamanuia ia I mātou tama. Talo I lau o whio, I le nei aso, I le taape ai o tangata uma lava I matawhai oi ese o loo whea ngai I le nei aso tama. Mai se fo I e ua to ea e atu I ngā luenga tama. A nau fo I o loo whea ngai pēa ma mālo longa I le nei vai tau. Ia, e soa ni mai tama. Talo e mana tua o mātou, mātua. Nei tama matina mātua o e ua pula la ngoto lo lātou soifua ma leo. E ia I lau fisoa ni whaapitoa ia I lātou. Soa ni foi I le pulenga le si ufonga lau mua ma le au whai ngā luenga I le lātou ngā luenga whai pēa I le aso ma le aso. E ia I le manuia mai la ua fio. Ia tai oi lo mātou wola le nei aso tama. Me uma o la o mātou whai. Ia whaia lava mea uma. Ma ia mana tua le alofa sili ese o oe mo I mātou. O le mātou talo le na ia maua lunga lo vi. O na o Yesu le alii ma le whaaola. Amen. Amen. Via le tua nei tai au le na ua whaafonga le tātou tunu le tātou sauni ngā lotu whale ainga na taita ia le sunga le whaafia Reverend Whaafipele taitu ave o le whaafia o le Kalesia Nazareta Gracefield I loa hate mole atu le ngang whaafitai I lau sunga le whaafia o no le tāpenanga mātou o fia le tai au le utomatawina le whaafonga le tātou tunu tau I o se whātua pa ui se ele lei ia tupu maola nei te au, ia o ngā ili soifua whale ngango tātu tangata, ia o tātu iai nei nalo langi le tu mau. Whamunia tele le tua, I lau sunga le whaafia ngainga le whanatua no whalo, whapea fo le tāpu inga le kale sia manuia tele le yaso, ia moana fuafuanga whai. O le tautua le siufonga lau mua le ulua se fulu minuti le wate ni li tu lai fitu le vi ingo le tua, toi tali umai wha wau tātu tautua le nei tai au whaafitai.
o le taea, siufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taea. So i fōmanu ia le whaafonga mai o le tātou tunu o le nei tae au fōu o le a so lua le nei a so sifuma le ono o le nei masina o Januari le tātou whalaunga i o le nei fwoi tausangan wāwhi lua sifuma le wha te thia tue wholo whātou tau tua male o unanga nere si whonga lo mui Wellingtoni le Samoa Capital Radio tasi ono tesi maratasi wha mō i o mwhai fwoi o le tātou tue wheloa i le nei tae au i lungo le tātou ala leo i lungo le tātou penga te whailangi o le Facebook lungo le tātou ala ata i o le YouTube channel ma le tātou api whaalongolongo whea lava o le mwhaione mahu mai le tātou pitautua nei tae au. Ma tau te toi o wholo whātou, whaatalo whātou i le suafa malu, ia o le tātou li i whaolo Jesu Kiriso. Ia, vi ele tua tātou whailoa i le nei tae au, whawhailoa i atu le tāpo i ngā whioi o le tala nei, ia o lo whawhale le malu i lea whātou whaitaulanga, ma le whātou whaitaulanga, whitai tunga wale tau asuina o le puwai o le ola ma lolu si fumanuia, ia o tau sunga i toi ina mo tau whale tua, ia le ngata foi lea, ia le fionga le sea, ia mo le whanatua, a fionga a pātele maritua inga sā, sunga i tau si mtanga luenga, o sunga i whaafionga mo lātou whanatua, whaatalo whātou po klamo le ato le tae au, ia te o tau le nei tae au fau. Pamitoa foi le whaatalo whai le nei tae au, ia i le fionga i komisina maulunga o si o tātou tunu, ia a Samoa i New Zealand nei, ia po le tamafu o le tātou tunu i New Zealand, ia le fionga na matua usole ia masanga malolo si fumanuia a tala fatu foi le whanatua nei tae au ma le ofisa malu ia le ofisa o le komisina i Wellington fa tala fatu tautua si ufonga lo mua ia i le ua fionga ia i le nei foi tae au nei o tātou tamamu tina mas tua sino le atunu ia o lo tāpua me mota malawa ia o boa foi le vanoa tātou whailoa i le nei tae au vi ia le tua lo tau soifua manatu ia whaafitai lava le whai o le whaiva o le tatalo ia mai se foi tapua ia o le whaiva o le tātou tunu i whiau mga luenga o tiutia malawa singa ia o lo whianga i le tangata malana i le aso ma le aso tupulanga talavau alon whanau le atunu ia le whangaluina o tō le tātou proklame nei tae au ia o tau ia o le tae au ia o le lumana i foi o ainga o nuu me kalesia manatu o lo maua se malolonga nei teimo le tausanga ia toia o ngai nei vai aso o mua whaatalo whaaturu polo kalame ia te utou malava i o lo tātou mafuta le tae au. Le whangaruina tātou paanga i lunga o le tātou alata o le Facebook ma le YouTube channel i tātou paanga le mafuta mai atu nui wa mau. A vea lava utou whamunianga le tātou tautua i le aso ma le aso ia le whaatalo whaatua i le tātou tau polo kalame ia ma le tātou ofisa tututonu ia i Porirua i Wellington e New Zealand nei o whea lava se tafo le laulangi o lo vai o mau mele tātou tautua ia o wholo whātou o la lava le teimi ia tautou po le tae au ia po le pōfo ia tautou ia le wao ia Aotearoa New Zealand nei i
le tae au le nei o lea solua o tātu iai ia i te au mga luenga lo te ngai fo le tātu tunu. Ia tātu mafute le tae au tātu polo kalame lau tau auna le neo mari me tui tō whinga whai valu ia le use mai fo i le fo le nei fo i tae au ia wafo le tātu mafutanga i lunga le polo kalame le ato le tae au tātu tatanoa tātu eva i musika sui whiwhiloi ia ma tātu whaasoa fo i niso mata upu mo e fo le avanoa e whaasoa mo le tātu tunu. Ia le tātu polo kalame lava i o le nei tae au o le fia ia moa sina ata o le tae au ia e manuia ai whaiva matute ia o le athea ngai ma le tātu tunu wha maloji la tau le ua a lausu fo i te au mga luenga o le nei tae au manuia tele le yaso i ngā luenga ia matute whai wha malo fo i lau ngā lue le pōna pō ia le wanga i atu i mauta malawa ia wā fo i sfasili ngā malosi manuia tele le yaso le tātu tunu la tātu anga i tātu polo klame masani talo le tau swingo le tupe au no wha uneanga aso i foma has whanau tātou whanongolongo fo i mea na tupu le nei aso le tala whaasorpito lalangi tālei tu lai valu le whapoponga mo mua tātou talfou mo tātou tala mai Samoa. Tu mua le tātou polo kalame i le pespesenga nei tō fia i le atua Samoa ia i nei teimo le tātou tautua tala alo ia tue le tātou polo kalame o le siu fonga o le mua i Wellington talo falava, good morning.
Toi whaatalo whātu le tātu tunu le te mo le tae ao o se vainga le le talo le tau a pe voi le talo le tai mo le fo ia solua i le whaafau mau le tātu tunu. Mo Wellington le iaso au fiai pori rua Wellington Malhat Valley ia o lo walu ia mai ia o le alangi le iaso mo riputia mai ai ia le ono susulu mātongo fiai o le la ia i tono le lau mua i le so. Lua se fulu tolu tika rida fua le eve vela ua whaamawina mo le iaso se furumare tolu le fua o le ea manulu ia mo tātou. Le aso a tae au le aso lulu lea, langi le fu le tau māneia ia le sulu le mato le la ia wā foi fua ka whai le aso a tae au. Luas mo le whaati ka rida fua ea ia whaamawina mo le aso a tae au le aso lulu le lau mua se furumare ono tika ri le fua o le ea manulu mo le aso a tae au. Se vainga i la tunu a toa le yaso au ki lani wawai atu o le a whamalumalu le yaso ia te utou te urunai ti munga vai el mato la i e si teimi o le a woli pa solo atu i le afiafia na nei whapea fwoi na i Hamilton whapea na fwoi tauranga o winga lava nao le tau mo utou i le nei yaso. Tātou se mai nai neipia ma stone i o lo riputia mai fwoi ia le ono whaamalu tu ulu foi ti munga le yaso wa ile mato la i se teimi o le a woli. Lo wingo le teimi o le tae au whaamalu a woa tu ulu foi nei ti munga ia ai o le aoso e la ia wa ile mato le la i le a woli wha solo atu i le fiafi. I le pito i sauti o le atunu le yaso Christ tete ia mato ngofia le yaso moutou. Ia ina iao ia i le tae au nei ia ai tafi ese ia malangi le yaso moutou na i le ayu keriso. Denire mātou ngofia le suru la moutou le yaso, suru mātou ngofia le tau moutou, le aise se ao le avaia, ia leifo ni timunga moutou na denire. Si wanga na in vakako, ia nei wanga tu ulu fo ni teimu tae ao, ia o na kilia fo i le teimi o le awoli wha solo atu i le afiafi ana nei. Mo sa mo le taimi o le tae ao o au su o savili o le vaito e lau o fitia i pesa moa e peitai o se vaenga o fitai inga o savili mati munga o lo i pia i sauti o le atunu ia o le a fia i le atunu iao mati munga i nisi o taimi. Mo polo nei aso te ape solo ai ti munga mai mamafafa pia foi William Faitila a Faititili ia e whaatautau foi savili i nisi o taimi whapena foi mo savai ape solo ai ti munga mamafafa pia William Faititili whaatautau savili i nisi o taimi o tala na mo Samoa ia me se foi iau te roa ia wafol nei aso whaafau mai o tātu tunu. I le talo tai ia whamanatu tu pere saonga le mumana tua ne o whaola ia pia whianga i atu runga o waa i runga o ngā sami mo ngā vai New Zealand e le nei aso. Mo Wellington ia o lo o pele tai le teimi nei na pele afo le tolu le tau nei. Fofo e toe sua i le kuata i le sifulu le tau nei e toe sua ai ia Wellington. Fofo e toe pe i le sifulu wha minute te ai le tu lai whai le afiafi nei. Ia ona toe sua le i le sifumatasi e minute te ai le tulai sifulu le puana nei. Mo mana mporo rua o lo o pe o lo sua le tai le teimi nei. O lo sua le tai le teimi nei fuafua ia e pe i le tau nei i le iwa minute te ai le tulai valu. Le toe mao ia ona pe le o le tai nei poro rua mamana. Toe sua i le sifulu fitu minute te ai le tulai lua i le awoli nei. Ia ona toe pele i le se fulu 5 minute ia e te ai le valu le afiafia na nei toe pe ai ia le tai mo porua mamana. O le tala na tai ia me se fo i le tala le tau ia wā whafonga mau le tātu tunu nei aso ia wā ufofuanga whaftai. O le swing o le tupe i le yaso tasi tala New Zealand ma wai le iwa sifulua sene Australia, iwa lua sene Australia. Malo so tala New Zealand i malo telo Amerika ma wai le ono tasi sene. Ya mo Samoa lava i le yaso tasi tala New Zealand ma wai le tala 5 sene. Tala 5 sene ia Samoa e ma wai le tala New Zealand. Whaftai leanga lei e na ia tātu ainga o lo whaamuri mai Samoa. Whaftai foi leanga lei fufuanga wharenuu. Fa le kalesia ia outou manuia na whamunia tele le yaso
e wā lafoina o tau seleni. O le avanoa mo whamunianga o se fuma so whanau, whamanato atu pele tātu emaili a so whanau at samocapitalradio.co.nz. I mwhai ana tū mai sa whamunianga e tōla lo inatu ilu mo le tātu leiti o. Ai o le maulu nei mai la vionga pa ia le tua, mo mai le tu se Filipi lo matapu mua mua, ia orona whai po ilua se furma le tonu. Mai upolo iai e wau o wha le tonu I manatu e lua, o lo ia te aure nau ia o walu, ia whaatasia umakeriso o le mea lea sili ona le lei. A wau o wha le tonu I manatu e lua, o lo ia te aure nau ia o walu, ia whaatasia umakeriso o le mea lea sili ona le lei. O le maulu nā mo utonu nei aso, manu ia tele le whamanatu ina utou aso e fua, pa o popo le tuani si aso si tele mo utou, pese nei mo utou. Happy birthday to you all, dear Manuia. No Savana Renee, Waea Uni, Ata Tofa Afetai, Olea to Alava Ia Via. There to Alpha Afetai, no Alofa Winga Fia nato, walenga tai, lo wasafana lende ua ulia mai. Fa amanuia ne atua lo wasafana. Fa aunga ina lo soi fuaia na fea. So se te lo fa amo ole ele umayo ai na pele there to I fa fetai lo fa winga ese kwa efo ai mai ai nei so te alo fa se le tu
Malo waftai ia o nisi o whapongo tala mea na tutupu li tala whaasoro pito la langi tausanga ua mawai. O le tausanga e tasi 550 o le Emperor Roma tangata nei o Charles le 5. Ia na ia tofia ina i le aso le nei aso sifuru maleono Januari i le tausanga e tasi 550 lona talii o Philip le 2 e avea matupu o le malo Sepania po Spain. O le tausanga e tasi valu fitu o le stete o Virginia i Amerika o le lona valu ai leo stete ia na to evea ma stete o Amerika ina ua mai ai ia taua whaaloto i fale. O le tausanga e tasi valu iva na whaamawina i se vevela matautia i le stete o Queensland Australia ia e tusa ma le se lau lua se fulu ma le valu tikeri Fahrenheit ia pe 5 se furu ma le tolu ia Celsius ia po le fuo le vevela 5 se furu ma le tolu le fuo le vevela ia na whaamawina i le aso le nei tausanga tasi valu iva ia le stete o Queensland i Australia. O le tausanga tasi valu o asi mai vai maunga ia mamaunga manuma mai pango ia whapea foi tui le tufunga o pia na avatu e ma whaun ua i le Marshall Island. Whaatasi ai ia mamali e tola upepa ia leana whaun ua ia il tausanga tasi valu fitu ia na whaopopo atula ia il tausanga tasi valu ia le to'atolu lea ia ma whaun ua i la tau ia i le motu o Marshall Island. O le tausanga tasi iva o ia na talia ai Amerika ia le whiangainga ma siamani ia e tuuna tuloa ia le malo Samoa i sifo ia ilalo o le pulenga a siamani. A le tausanga fo ilea ia na pulea iloa e Amerika tutuila lea lo avea nei ia ma latou territory o le malo Amerika ia le motu Amerika Samoa i le aso le nei tausanga e tasi iva o. O le tausanga e tasi iva lua o na tu tasi ai le atunuu ia o Georgia ia le la to ka pifo le foi sa foi ina il man Samoa. O le tausanga e tasi iva lua fa ia na fa ma vai ai le palemia o Britania i nawa taimi tangata nei o Stanley Baldwin. O le tausanga e tasi iva 5 tasi ia na release ai tua le pese al tangata nei o John Lennon e ta ua o le woman. Sau tua tasi 5 valutolu ia na avese ai le parlemene o Britania ia ma ave ai matula fono le whaatuatuanga whaakatoliko tausanga e tasi 5 valutolu. O tausanga e tasi iva whaatasi na whaawaina ai e New Zealand ia le taimi o le taualona lua langi ia ma tuatua i New Zealand le avanoa i le tupao tamaitai e ngaluru ai i le Air Force ia po le Air Force ai tu atu le avanoa i le tupao li ia e malanga i fafo ia sa ngaluru i la tau ia o tina ma tamaitai ia i ngaluenga whaafaila utusi ia o le kuka ia o aveta avale ia o le asola ia na whaatau inai ia le whaalaptonga nei ia ta ua o le WAAF po le Women Auxiliary Air Force. Ia o nisina mea na tupu le tala whaasolupito la langi tausanga ua mawai. Tata
Toi fatalo fatu le tātou tunu le te mo le tāole wal toi lua minute ia toi ne le tāle li tu live valu le uta pena mai fa poponga mo mo tātou telefou ia ma tātou tala mai sa mo ta pena ina tātou telefou ia o te ronu sira nei ia ele fionga ia la wano ati lawa tātou tala mai sa mo ta pena ina ia ele uso ia ta sisa lem sam toi fa malo tu le te mo tāau ia il fa forma le tātou tunu malo le alu su fo le tāau manatu ia fa tu ngata fo ila so lua la tau ye tu la ko fa mga luenga la tau ia pe la so fo e fa tu ngata a so lua ia pe se atu la so lulu no ga tono le vayaso ia o mane fo le vayatu le fa ungo le tau le vayaso la tau ia ma lo to le te mo ta manatu ia lo ta to le vayaso le tolu le tanto fo longo le tu sanga lua fe lua se fo mal fa ma lo le tanto tu ia lo sai la tanga le fo le tu sanga ma lofo ni o tatu matua tata puai ia le ngalo lava ia utou i tatu pol klami le aso le wanga ia tu fo te mo malu tai au manatu ia le ufia ngai fo i tatu tru ni o tatu matua ia malau tu malu tai au fa nau ia manuel le yaso i ta fonga mo fo ngole afia ngai ai manatua ia e alu le yaso ma fo ia le walata mai te mo le onga lata mai fo le te mi e to fo ia ta mai titia onga tala foi pui ia o fala onga ia wa foi la o ina foi o tore nei foi tu sanga ia e peo na masanya ila mtango le tu sanga nei ia le la tatu nga ia tuai a lo tatu no litu le valu si mai fa fonga tatu tu tano pa mai ia tatu telefo tatu tel mai sa mo nei ta fa tai Toi whātala whātulu tātou tino i saisi wha o poponga le nei, o tātou telefou mai sa moa. E lua wa ameli leo pāsese leo wa whaatulanga e taunu mai i le vaiaso le nei, o le waa mo lea mo le tausanga le nei lua afilu sa fulma le wha, lea e taunu mai le taiao nei, ma le taiao le aso sa lea e wha moe, o le a taunu mai le isi meli leo pāsese. E le reporti al whala popitonga tangata tā whao mai mo mai sa mo le turisi, e si lia ma le lua se fulwa ameli, o le a whelo tātua tunu i le reitu sanga a toa. O le vaiaso mo foi o le masino Februari, o le a tau nu oi foi le isi wa ameli lau pasese lo tātua tunu. Talu wai le tūlanga le leo le whaalau i lor sa mo i a tunu i fafo. E pei foi o na moni mawina le vaiaso o tua nai ma le nei foi vaiaso, e le whaangaso longa tau wanga tau sala le Miss Global, le o lo whai el tamai ta i heilani o kurupo ma sui o Samoa, wa o se whaalau i loa le mo le teimi mo mua Samoa, e le foi fola o tau wanga o tamai ta i tau sala lo langi. O le aunga au tuo ni wha moe moenga e peo na wha i loa le so upo o le pūlenga o tangata tā whao mai mo mai Samoa, taima le langi tutuila wharao. Ia tele le tamau a inge ma whai on sa mai, e tangata o isi atunu o lololange a whea Samoa, ma si ti ailo tātu tamau a inga, e le ngata o pisi nisi la iti, ai whapena fo ilo tātou atunu. Wa whai loelo visalwa ai tau a Samoa, wa o ngatasi a lātou wha maunga o le tau, ma le manta i tuine o visalwa ai tau a isi fo i atunu te tele lololange. O le tausanga lua awhilu se fulmaltonu wa wha mawina, o se tausanga ua pito i sili o na vevela, mai tausanga o maua tua nai. Ova malima su tausanga taluai. Ia o le lua fe lua tolu tausanga le ote. O le tausanga o wha mawina, o le tausanga o pito i sili o na vevela. Mo le lalolangi ato. Wha lia le sui o le wa aitau a Samoa, wa mai tawina lau saentisi a le lalolangi. O le a ngai pe i lunga le maloso le vevela le lalolangi atoa, ma e le o se tūlanga le leile le mai te watu a Samoa, ai whape fo ia tunu o lo i le tūlangi le nei o le Pasifika. Na tū fantasia tupulanga o lima te mai tae o le fianga o ngā vai, o le tausanga awhiv se lau valu se fulvalu se mea lofa tupe, e lua se fulwafe tā lai whai mea lofa tuai, mo lea o ngā tūlanga lua lo lātu wa fianga i ngā vai lava. O se fia telen tu whaatasia i lātou nei e wha ai longa i le atoanga o le tai lima se fultau sango nisio i lātou. Na o lātou tu whaatasia i male nei se leni, e wha amanatu ai lo lātou wola o oina, na fufoa mai te tono le lau mua.
O le wha moe foi o lese leni watu I nātu le pūlenga le haonga tūranga lua ngā taiwai. E wha atino ai nisi o mana onga o loo iai le haonga. E fesoa soani e I e wha de leia le tūlanga o le o oina o alo ma whanau o le fio anga o loo iai le temile nei wha solo atu I le lumanai. Wa maalilie le laulau a fono le komiti wha tono le laka pisa boa e lātou te toi tu ina atu le isi se furma le lua maasina wha o popo e wha wa wai tiu te tau ave o le o loo wha o lulu ia I le temile nei whalau mawaenga Vincent te whipule ai. O le sui o le komiti ia whalau mawaenga titi mai a te fua na ia wha loa o wha ai unga sa fua I lungo I loi longa sa wha tino le komiti ma au tasi e toi wha awa wina le tautua wha au popo mo le tausanga I tasi I le officer city o le lakapisa moa. O le tausanga I tasi wa toi wha au popo e atoa I ele se furu tausanga o le tautua wha officer city a le fionga ia whalau mawaenga Vincent te whipule ai I le officer o le lakapisa moa. E lei tu au noa ina le pūlenga o le soifua malolo ina savai a lātou ngā ruenga whaatino le nei tausanga wa amatalia e au noma le tu I nātu I a ao le tua na te taita ia ngā ruenga whaatino uma o le nei tausanga lua a whedua se funma le whaa. O se sauni ngā lotu na whaatu tei e le vaiaso o mawai na whaatasi mane ai le au whi ngā ruenga mai whane mai whae tu māloi sa vai ma le au whi ngā ruenga I tua sivi I le maro le eka le se e whakasai tua sivi whaatu tei ai le sauni ngā lotu e tu I nātu ai lātou ngā ruenga I le tua. O se tasi o vaenga no lātou tāro sia I tālsanga, o le tu I nātu leo ngase uma o loo tā oto I whane mai I savai, whapea foi I whaamnu yanga le tua malana whaamalo longa, I a ao o li imatama I tai fo mai, e a wala tuela na whaamalo longa, I le mamalo le atunu o le asulu whaiane, E mauta ngase le motu tele sa la whai. O tātou tala fawia mai sa moa mōle ne yaso, manuia tiute fe au mga alwengo le awhenga iei, whasoi foia. E whaatalo whaatu I le maru lau whaafonga I le nei whaau pōponga o talafau o le si ufonga le lau mua I Wellingtone mo le nei a so lua le asos furuono Januari lua awhe lua se furu mo le whaa. O lo lau lunga I talafau le mawa e o le pipisi o le vaenga I lima o le vailusi o le COVID-19 furuiva I New Zealand nei. O le tūlanga o iloa I le taununga o se suenga sa whaia I le soa vai le mo mia po le waste water. E tūla I maile nei tūlanga, ai o loo tau fua le malo, e tā ofi le whaatupeina o mea whai ngā ruenga I sue ai po a fiesta ngā te le vailusi o le COVID-19. E le o iai se tau I le taimile nei mo mea ia po o test kits, e sue ai le tangata pe o a fia o ia le vailusi pe le ai. O le lipoti au pito lata mai le aso fitu o Januari, a le vaenga sue whaasai nisi le ESR, o whaalia marino ai, o le fua evelesi mo le atunu atoa e tusa le ma le valutesi ma le 5 miliona kopi o le vailusi I le tangata e totasi e tusa le ua whaatoloina ua maua lunga ai na ilo le tulanga na iai le o ngā de tonu o le tau e le tongo e ai lau o la aupo o le spring hea mai ua maua lunga atu na ilo le a whainga o pito maua lunga na whaamawina I le masina o te sema. O le lipoti au pito lata mai le mtanga luenga le seifua maloloina na whaalia mai ai o lo alua e pea I lunga la whai o tangata e tau fia I whale mai mo tonga fitinga I vai aso te itasi ona o le COVID e o ana I le vai luanga o le pole sa ua tolu se lau luas fulfa la whai o e na tau fia I tono whale mai ona o le wha mai. Whai lo mai e alifo mai o lo o whea ngai masa I li linga nei e whapea e mautino lava o le a ngai pea ina to tele tangata e mau le vailusi o le COVID a o whenga iai ma le tau maa whana. I le taimi nei, ua wha mao nia mai e le malo New Zealand, o lau li wina, pe wha awau pea pe a umana masina o Februari, o na wha atupe le malo,
ia le tau o tali fofonga po o masks, ato ai fo i mo masini e sue ai le vailusi o le COVID po o rat tests. Whairo mai e Becky Jenkins o le mtanga luenga le soifua maloloina. O le a whairo mai lava mo le sila fielo tele o le tino u ia se tu langa ma se whaai unga mautu o le a whaia le malo e tusa o le nei mata upu. A o ye pei mata upu tau le soifua maloloina e valu afe fa se fulu la whaai o mai fau COVID sa wha mawina le tono le tino u le vai aso na tenei. Whaari ai le te whatuora, e lata i le lima afe le a whaio i la tau, o e na maua mua fo i le wha mai, a o le ua toi a fia. To ono tangata sa ta fia i le tono potu mo mai ti ngā ina, mai le a whainga i tonu se lau lufu wha, o i la tau sa tongo fitia i whale mai. E fitus fitu le a whaio e na mare liu i le vai asa taruai, ona o le COVID-19 furuiva, e tu sai o wha maunga nei mai le mtanga luenga le soifua maloloina. O le asa lulu atai ao, e se e tu waili tu mano atoa Wellingtone, i le vaenga e lua o le wha soa soa ina le lei o le sua vai, o na ua mai tau ina le whainga tau na wha amalia ina o le manao, mo le vai tau mawhai le nei vai taimi. O le ao fie lalo le vaenga e lua, o le wha soa soa ina le lei o le sua vai, ia Wellingtone atoa, whapele a i Porirua, o le Hutt City atoa ma Upper Hutt. Ma e a matona whaapa malu le sā ma le tapule nei, e le vaenwanga o le poa na nei. Whailo mai e whapea o le whaiunga e se e atu le tu malo Wellingtone atoa i le vaenga lua, o le whaasoa soa ina te tau o le soa vai, na whamalo sia, ina ua whaamawina na o i le salawi wa 5 miliona lita o le soa vai, sa mana o mia mo le tu malo atoa, i le aso lua, le aso iwa o Januari, lua afe lua sifurma le wha. Whailo mai e le pulenga o le soa vai o Wellingtone, le Wellington Water, e mauti no lava o le aarua e pe ilunga le mo o mia o le soa vai, a o whaasolo o na toe fo i mai tangata Wellingtone, ia sa malanga e se atu mo le vai taimi o aso malo lo. Whailo mai fo i o le maulunga o la whae le soa vai mo o mia e tangata, wha o popo iai ma le tele o paipa o le soa vai o lo mama, ua mafua ai o na te le a whaina, ma tau le lava ai ma le soa vai le tu ma lo a toa. O sa ma tapu o la wha maluina o le soa vai, e wha apitoa lea mo a inga, ai lea o fi ai business ma company. Peitai, o lo whautua ina mai le pulenga o le vai company, a to ai ma business uma, eina ia tau ma whai e whautangia ma whataua, ia le tūlanga uti ua i ai le soa vai. O le vai ngai lua, ua sa ai o na whaonga ina whaanga au e fui ai to ngā la au, ea ma whautua ina e fo i tangata uma, ina ia tau ma whai e whaonga le leil soa vai, ia i lalo i fo le whami nute le umi e tā ele ai, ia ma fua ma whaasoa soa le lei, ia isi vai ngai au fia ai le whaia leo tanga mea, ma le fufuluina o ipu. E au kilani ua vesilingi ai se whaai unga e si tia le tau o pāsese o pāsi mana whaafi a toa ma vaala o pāsese. Whaai loa le pulengo a wala o whela o inga au kilani le Auckland Transport ia le lato fuafuanga e amata ai le masina fau o na si le fast food sene i le tau o pāsese o pāsi whapea hoi na whaafi a maise o vaala o pāsese mo au kilani a toa. O le mafuanga o na whapea ua te le lava se a whaina o le nei la o le pulenga o Aukilani i le taunga tā o le tau o loa i le nei vai taimi. Whailo mai e le whaalapotonga tangata e whao ngā ina ia au nanga le Public Transport Users Association o se fuafuanga le whitau i tele le nei whainga ua tili ai ona le fia whao ngā ina tangata i a pāsi mono whaafi e whe malanga iai. O le asonga fua sa whailo mai ai le Auckland Transport i le sitanga le nei e tusa ma le ono tesi ma le 2% i le tau e wheo ai a wala lau tele o whela ua inga i le tonu o Aukilani. Ua sa so o le whaalinga ma le whailo mai alo ia o le whai unga le malo ni sila e tau fia ai e le whaia le ngā ruenga ma le atina e fausi aini a wala mo no whaafi ma mai le tonu o Aukilani le Auckland Light Rail Project e pei ona tā ua i le tātou tala ana nafi.
Ua lipatia mai le mai au na whaia se whailo inga i le vāo le pāle mia ia Christopher Luxon ma le tupo tangata Maori o Tuheitia. A o luma na iai se hui po se tau o fianga tele a Maori o New Zealand. E tala noi nai a tunga lunga ma popo lenga o Maori i fuafuanga le whainga malo so whaatasi a New Zealand. O le masino te sema sa talo ina ai le tupu o Maori ia se whaatasinga tele a nuu mata i tai o tangata Maori ona o popo lenga i fuafuanga ma porkalame a le whainga malo. O le meifontanga tele a iwi o Maori uma o New Zealand. O le a whaia le i le asta o nai o lumana inai i le malai tu ranga waiwai i le nuu o Ngarumahia i Waikato. O le whaamamoe au tu ina ia talanoa ina ai ma pāsia se tali e tangata Maori i whainga whaavai le whainga malo so whaatasi. E whaita uafe tangata o manatu o le a whaatasi atu mo le awai lea fontanga tele e pei ona fuafuaina. O le whaila inga whaapitoa i le vāo le pālemia ia Christopher Luxon ma le minstau la tina e o tangata Maori o Tama Potaka ma le tupu o Kingi Tuheitia na whaia lei le tai aula sa ngafua nafi i le nuu o le tupu Maori i Ngaruahia. O le iwi o le Waikato Tainui o le a tali malo ai le whaatasinga le nei le asto nai. Ia o le whai unga le nā o telefau. Manuia tele le tausanga fau ma le pulenga ma le aufenga luenga a le Digicel. Manatua le tautua le Digicel i top ups mo telefoni a inga i sa moa maso o se tunu o le lalangi. Ia whapefo i tupe lafo maisi ana au nanga i tu tonu o le tātou tunu. A whaifo i te malanga pa o ngā le tautua a le Digicel. E maua ai tāta le lei se tautau ngofie au afe so o ta inga wha le iona po. Manatua le Digicel malan telefoni o lisi o 5 city o lua tasi 5 tolu tolu whawha. Sekia Digicel. O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wai a te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upo, tau i whaasalalaunga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua whaftai. Ia, na ua whaafonga le tātou tunu, le whaapopoka mua nao tātou talafou, ma tātou tala mai sa mō le nei tai au, tātou tala mai sa mō tā peneine le sunga ia tā Sisalem Sam, tātou talafou tā peneine le thionga ia la wano ati lawa. Le la tātua gai atu sato whaafefianga, leo se 45 minute leo tene i tō lai valu, musika o le tai au.
Siu vo mātua whia, ia, o le sunga ia suao Felice Mikaele, ia mo le whātunga na nā musika o le tai au, le ua, lua sultasi minute le ua te ainele tu lai valu. Ia na manatu, te mauri sifa popongo tātu talafoma tātu tala mai sa moa, i le tau le tu lai iwa le tai au nei. O le tai au nei le tātou, whalongolongo fwoi, a vatu fwoi tātu talafou, ia o le sa, whaasirisila atu fwoi, malongolongo pui ali fwoi le tātou tunu, ia mata mai la foi vai aso tu lango le ia tato I Wellington nei ia a matatu I vai luango le poa tai au le aso lulu lea I tu lango le fufuanga pulenga no le ngata o porurua ia o nai Wellington ia matatu I Nile Hutt Valley ia o le tamu whainga e whaasao le sua vai ia wā fo ia le fonga tau mafa le tātu tunu mai tau wale le teimi mai se fo ia le vai teimi o le tamu whai leo le o pule ka nu e fa saul so vai o le lava so vai tu lo wa fa fo mai le tātu tunu ia o tu langa ie o no tupu teimi ia o le tau mafa fana ia tātu I Wellington ia ai lisi vai ka fo le tau o no o paipa ma pena ia fai as fa le tonu o infrastructure ia po tu langa o ala vai ia mala paipa fo o fai as ina tuai ia pe ona initial report ia o mai ia o Wellington e tasi nei o ai pito sili ona atuai ala paipa ia tatu te lopo o le alta usanga na fai paipa nei lalo I fo o Wellington ia malalo le ele tatu te feo ai ia u fai asi na tuai ia mai taula I tūlanga o le mena tupu mai nai au kilani le tūlanga o le pāpā I o paipa ia maala vaina I au kilani ia lena mafuai ona le mawhai ona whaonga ina au kilani e tūlanga o matawhanga ni sina o talo mena tupu whai ungo fo le tūsanga Christmasi maro longa tūsanga fo e o tutanga te o ta whao fo ele le matawhanga ia mai report I le mawhai na ta ele ai pe whai ni fufuanga fo I ona ua sau mai tua tu lo alfa fo maru tātu tunu ia tūlanga o vai ia por tūlanga le sewage ia o fe au mai mai tono fa le ta o tu lo level fa fo maru tātu tunu nei te murtaia o to anga mai tono o mata fanga o nga sambi o kilani o tūlanga foi nai o tupu ia tātu Wellington e lau monde ia ono tūlanga o paipa ia fai asina tuai ia o tomo fai apule ngā nu fai sina taunga tāo le toe fa le leia waianga nei ai mo sua vai lava ia la toia o le ua te mo fai pule nga du e fa sa mai le sua vai ia o tutu unga la le vai nga lua le la nga ia tuai Wellington ia ele nga to por rua Wellington Nile Hutt Valley
ia tulanga la le fa mole lava le tatu tunu ia e fa mole atu por kalame ia tu la lo fo tatu por kalame tatu lango ia tatu ia fa tasi e fuanga nei al tatu pulengano te mo fai fa sa so vai ia e ele na tu fo ele pe ona tu rot fo le suka ya tu fo te sola me se fo tatu fai ngalu tatu mala tu la tu ile tatu ngalu fai tele ia tatu ngalu fai fa tasi ia fa sa fo i vai ngata o e nga bo o so vai se vai ngata o ile so fo malo rino tangata ale lava so vai ia e te lo le ia turanga o tupu wai te le lao vai ngai o tutu unga ia la mai ia fa mole le tatu tunu ia awone ki fa solo a toa ia pe ola fa solo a toa pe te le tatu fa mau pepa pepa fo le so vai ia avai foi te mi foi o le furino o ta fale e po tu sa soli le alu ia pepa ala a tu sal bale o vai fa te ega foi le ia sau foi sui ia se fega fa il furino lo sa ia ta pele le so vai ia a foi le fa o ngale o vo le solo o ta vale a to aki al pepa te mi o emotino ia la te furu vai ia o le si vai ancol fluido foi leo ia por fuino la au tu lo wa fa fo tatu tinu telo tatu i tatu toka la au fia foi ne tatu tinama ia foi tama fia foi tama ia fega toka la au la to ia la va fo io vai fa alu foi le pasia la to sprinklers io vai na la le au mai fa fo tuanga i Wellington Water te mo fai a wani fa ngai na vai ngana telo sua vai ai fa ngai tu la ngol ke vai i ele ngata ide o si apa vai fa ngai fu e la au ia pe fa tuanga nai au mai te mo fai e fa sao le so vai o tato iai il te mini ia ile la atu ile vai ngalo na lua le la tato nga ia tu vai ngalo lua ia o water restrictions ia po ia inga nei i lu ngol te mo fai le fa sao le so vai ia wa fo ile tato tu la mo nei ni miani ia o mai fole a matanga le tu sang ia o tau su ese tua vai mo tato la mo nei sina fa manatu nai le te mortao ia o ta pena fo tato tu nisi fo i fi au manga luenga la tu ia wa ma futa mai te mortao proclame lu mo la tele fi ngai manga luenga la wa app a upa la wa taxi la wa pasi la wa loli fa ma lo nga lu le te mortao ia le matala le tato tu ia le te mortao le la tato sina fa fi fianga ia la pespeciatu ia songa ia paga mario fai valu ia martatu fa tunga lea ia ol pespisenga nga ile tapa ia fa bena foi ia tamaitai ia lau mata belo fa
tofa Olo tao fia siri ona tu ole tapa Ene aunga tau no se mea E irai Olo ualo famane a ano mori ua o sauai Olo ualo famane a ano mori ua o sauai Si o forma to fio panga mali o fai valo ia male to fine ia la mata me alo fa le tempo ta lu su valo minuto to ne ta le tu la e iva va je to le na mata no tua ma le fo ile le visili ta male na vala mai fu tua e ia ma le ia o le sidi pe au fie tu lango tu unga nei tu lango so vai I fa le ta o tu lo ia me se fo ia tu lango o le so vai ta ma fai to no ma ta mala ia ma le fo ile ai ia o tali ile o afie tu lan ma tala to o le vala wai ia o ia le ta pena a vela na fa no fa ta ele sa mi pa ve tu lan ia le ta lo fai ele si tu lan pena o no afie fu ia tu lan le so vai ta ma fai to no mo ta mala ai pe o lan wenga le fa fo le fa ngai tu lan pai pai fa ngai fai fu ila au ia nga ta fu le fu le ta vale o se so vai fai fa sa mai ia tu langa life so so ni tele ai le tatu ngal wenga fai fa tasi man tu o sa wanga wenga fai oi lo ainga mato fale ia tu fa tasi u mata tu le tua vai on mo fai on fa sa wina ia tasi na vanga tau o lo sa fu na lam tanga le tu sanga ia ile tu langa fa sa wina o swa vai o le ua fa lo mai ile le tempo tai o le sifu su angal tatu tamalup sel ai la ule male to Joseph Parker ia le ufa ilo mai e lua pe ona watu foi tatu telefo la foi vai aso taruai ina mai a mai ta longa ma Deontay Wilder le na man malo ai Joseph Parker ia e lua na panga i wai da tatu fo uma la to lu ia Parker ia Anthony Joshua ia fa talia to foi Joshua la to ia ele le na foi ina mai ia Parker ia itu sanga vai ia ese fo ile panga la wa ta pena ia Anthony Joshua la to ia e feta ia e lua la ile mai na Italia le sa fo ia maleli saina le ufa mau dia mai o na le li na si lei sang ia o le li saina na le fusu na le la to e fusu ma la ulio la ma le to lup sur ai Joseph Parker ile aso valu mati ia il tau sanga nei lua filu so fa ia o ta alonga na la fai na I Saudi Arabia pe ona mai ta tu telefon nei te mur ta o le uva to a release mai ia ma ia le vai ko la ta tu va vai tu foi ia ele mai tu la ko fai ko tu sanga le ile ta alonga Joseph Parker ia le wa mata tu sanga nei lua filu so fa balan fusu anga maleli o zilei zang ia o le li fusu mai seina ia o la fatoru le la so valu mati wa filu fa ia ila tu no Saudi Arabia ma le fo ile na afisuanga ia tatu te mate tu wina ia mai mo fo tatu tu ile amtango le fo tu sanga mana ia ole siva ka ta ole le te mata ma le fu ia watu fa manatu ma fa tu ga yalu fa le tatu tu pulanga tol vole wa ta pena tu fo I mo le universite ile le fu tu sanga wa fe do se fu ma fa se te mi ole le fu I masina ia mana mata la masina mo po kalambi masani ia mo tatu tu pulanga tol vole po kalambi ma le universite Victoria ai mo la to ia mata ia February o le ua au mai tu langa e tauna toe va ai fa le leisi yaki lau I meli ia ai mese ia tu langa o fesota inga mai le universite e fa mauni ai e luta ngata mata opu ia te mana ave I le tausanga nei le universite e la tau lena apalai maristala mo le universite tausanga len te nei ai na umia se teimi ilo mai universite ia tu langa o la tu mata opu o to telo fa na ule fa atali bola to fai unga o le vasenga se fumar tonu ia e fa maonia ai tu langole o le awai tonu universite tu sanga nei ia peila o le mau mai telo fa na ie mo mai ala to fai unga o la tu suenga fai o tu sanga le na vai tu nei ia e fa mau tu ai le anga I tonu universite
Ai la feso ta inga ma emaili la emaili ma university ya artemila ne le ta fa nau. Ya a misila ya te ora tama martene tal vou e emaili na por ma tua foi tulo. Ya ai for university to e tau fiu fo ile to apalai ma to fai me vo apalai mo vaanga fo i ona ronga super student loan po ani vaanga ia e tua tuai ia ono le matala le nei teimi o la mataka o tu sanga o tatu iai e te alo te tawhao le nei teimi a lai wa e mai te tuma vai tu langa na vai le i meni le watau no mai o a me e mo mia lo walu na ili universite a vea o pepa whanau o a o matu langa pena pepa wha mauni e au tu langa o grades ia po maka fo ia na ia tau sakale tene lia o ngai le year 13 ia po year 12 po year 11 o mea umana so e mai le university ia fa mauti noa ia wa February a matai ia trimester 1 o lo fa nga solo te mi nei ia trimester 3 po le summer school ia au le vaenga mua la matanga o tau sanga ia to tele yo fa na ia nei umai le kolisi tau sanga le tene le lai a matai a February ia e atu la university tau sanga nei ia ai wa mautu uma vaenga na ia wa le fa fo mal tatu tu matua ia tua lalo na le te mo taiao la ngai fai tatu e ta fa mo pen ai ngalo le wa le va tau wa tu i meni mai university ia po fiu fo university tau fai vilia tu oi o fa tu nga le no se fa tu nga mo tatu university nei Wellington e au fie o tona ia kilani o tona i loi te niden i o tako o tona i Waikato i Hamilton ia po nei Palmerston North le a o ngale university le Massey taua e lo nato le nao university au le Polytechnic le Fitiria Wowtech ia lo i fo te pukenga ia vanga ia na le Open Polytechnic tele ia o unanga faa le o ngal nalo iai le lei per fiso ta iai ta pena mau le lei ale le mauti le amata mauti no fo le ia o tu la mat le vaso amata le o ia toi pisi solo fa mo tu si vanga ia ono le mata le vanga na pe os fautuanga na tu wato nei teimi ia ole tatu proclame ia misi ole wa mata ona ia tu ia tatu ta penanga foi mo o ngol litu sanga university ia misi fo ia onga mai ta watu fo le nei teimi tu lango o matua ia o lofi fo I tono fale fa ta wi ofua onga ma lol fa yol faiva fa taile alo lofa nei tatu fa nau o mele wa ia tu I lava onga ma fa ia si de tangata I le tau sanga male tau sanga e le tau ngofi ia le mole le nga fa taile yo tatu ma tu fa nau ia ma fa ele tau ngofi ve e ta pena ni o ma tu mo tu le nga tina ia o me ha onga stationary o api o penny o uma mo mele onga e te mo faia mama dad e fa tau no bo oi o tato ia le wa pasi fu ma tu le o tato ia e fu le te bana o se o fu wana mo fu ia le vanga na le e pe fa mo la vanga ia fo wa tu la onga a tato la ia wa lua torto sanga onga le onga ia o tala masani tu su mai o fu a onga ia si vanga na wa fa le tonu pu ma sai tu lo ia pu si vanga si ofu ia tela tato o te fa nga ma ia ofu tu ai e le se me e le fa pe e se tu langa le anga le vanga na ia pe a ver fa mo moila tu ia na ia tato te ia la iti le fa tu a e tu le a e se la le fo ma na ia la tu ofu Manuel la ia se tato tu no le o to e luas for minute o to ne on talo li tu la iva tato fa so inicio vanga ia pe atu te lumele tatu proclame puni ala va solo il papa ngala ia ile ni te mo tautu
Siu whakamātungo fio lau whai pese le puni alawa sulu i le pāpanga ngala i le teimi o le tātou poroklame ina ua toi 15 minute i o toi neo na tāleo li tū la iwa le tāi hau whamalotu le tātou turu na i o tātou mātua mātua te ngai fwoi mga sisenga o le tāi hau le mālu le tāi hau mā neia ia tāua tele i le mālu le tāi hau stasi leo vaenga e peona o mai fwoi fo mai ia ai mese fwoi la tō le soi fo maloloina ta ua i o le mālu o le tāi hau boy se foi fasina ka malo sila to ia manatu yo lo mon wil leti mo tafa manatu tulang masani yo tato fala au ya wani ngalo vanga na silia le pui ya tulang ole pui mal tiro se foi tulang ole o se fo malolina ya ilo lo tau to tong fiti este mo mulmuliane se fo mal fa minute le utula me le tato te bil le tai au ole na mai tato telefo e la fionga ya la wano se vai al mali ole fai pule le vai fa fai al greens ole o mai tawa tu ni se fo tu singa e fo ilana le se fo tu inga le ai mo la to ye o lo ma o mai tu talale ole talale na fai unga tu sanga ya te sema le na tu lai mai ele tu inga le na ya kilani se ta se fo fale ofu ya kilani ai ole o ma o mai fo inisio tatu tala e fo ile singa yo inga fa pia le tu e fo au te mila le nei ele o kilani au nei lo Wellington ni o tātou i nei Wellington ni le tula i mai ele si tua inga leo lo iei e se tāsi fo i fale ofu i nai i Wellington ni nai lunga o le awala fo i le Cooper Street o e vai le maa li e te leo fo i o leme e o te ilo e e ala u fo i e matematenga fo i le e ono a ese mai mlevang fa fai al greens e fai pule lea i ono le wale na le tasi ya le ufa alua le peo nei lua e fpe ufa alua nei ia tua inga leo te tele o mai o lo iei foi mata o e vai lei tu salao le fale o fole au kilani pe na mo musu foi le e fa ala wei tele mo fa tala nol mata pure ala wei limo leo le ila le fale o fole nei Wellington o le nei lai Wellington le ufa ilo mai lata tu salao tu sa mai ata o le fai pule le i tu tono le fale o fole ia mawanga ia na te uma i ona lima ia e tā ua te lele wahanga ni ia ona le wa tile i ona te lele mata upu ia te ilo o se mea ua whai e momua le ua te whai e fui a o ke topa la tau sanga ni te nei na whai e le wahanga le ngai oinga le nei i Wellington ni ia la tātou mata i tu ia rolo bingo se mea mo lewa ana tupu mai ai e se mai e la wahanga le na iai i whai ngor tau sanga ia Christmas ia le tula i mai e na ia kilani ai pe ole tua inga le nei Wellington ole vaanga na tupu na ia o topa i fale ofu na i lunga Cuba Street ia o te lea ia man mata upu i fai pule fai anga i va pene ia ai o tai tai o tunu o tatu o tunu o tai tai o malo o tangata nei o lo tonu o fai mo sui o tatu tunu e te wame me ina tulanga o upu fai o malo ni sila ia o toi nga fante te inga ia matulanga ngai o inga e le tonu lea ia il te mai tai fai pule lea Colress Garment ia mai le vanga fai greens e pe na inisio tatu telefon le te mo le tai au ia tatu mate i tupea ia vanga on gasolonga ai ia lo mate ola wala ia manatu na wa ia o te ilo ele ubina fai pule lea ma tulanga fa pene e le tala fia ngai ia i tangata e mia ni tofika e tonu o se atunu ia ma se malo ia pa fai e fa mau ni tu inga le ia ole fai tasi fai ngata ol mata pun ele o tali mai ia umu ya na nu ia pe o pola tu ia ngu sa karia o nai te lo tangata u mia ngu voli di pe le fa so mai e pe le sau fu tala no mai luma ia o nai lo il mela la fi pe o fa maunia e ale manatu fu le keutia ia na ngu ele o tala no ele o fa so mai ia au na we lo ai le fa maunia le tulangole o le molianga le moli tanga tale ia ta mata i tupea o lo ese te o lo masa le bio le son nei o te mo sia te mo le son ni io la ilo mai ese au te lenga mata pule i le fai pule le ia le vanga fa le greens
Ua tātou whanau te fo I tūlanga o telefou le tai au le la mai la whionga ala wano I tūlanga o COVID sumariva. Ia pe ona ia tono le atu nu ne New Zealand. Ia ua ngalo atu ua pe ua whangano ngalo atu atu COVID la tauia. Mai o tātou mawhau marisi o sio manga. Ia ai tā ua I o mata I tua vaianga nei ona ua toe pepesi ia. Ia ma o telefo ia tangata pe ona mai reporti. Ua toe wha aga ia tuinai I mota ngase ia matoe tingaina ia ona le teimini ua pipisi al wha mai I pe ie ele o alu ngai lalo o anu peilunga ai ua tala sa matapu ia na iei ia tā ua tele ia matala I pere tātou tunu o lo tātou wola ma le wha mai ia le teimini tā ua I o le tātou mata I tū vahanga tātou te whewheo a iei ia tūlanga o whiwhonga ma pena o lo o tele atangata o tō lo mai tau ai whale o loa ma pena o lo wha ngala tū whiwhonga ia alpule whaitalia na tangata ia tā ua ia a la ngona loni la unga o fo I o le wha mai whaisau test tele o test na ia whaisau siaki fo ile mau tūpor COVID ia tā ua tele il ma tā ua nei tātou fo ile le wha tūtunga tai vaianga le ia ioe ua tele teimi o tātou taranoi COVID ia umi fo ia teimi o tātou fia ngai ma vaianga o sā ma tapo le fo I wha mai ai tā ua pēr ma tala aua nei o tātou fatala le vaianga lea tā ua I o tātou matala I tūlanga nei ia nei a whiawhi o tau soifua mo mātou wola I tūlanga o le whai tete ia ma le matala I ma tātou manatu ma mai nei wha mai ma tūlanga I ono tupu ia il wha whonga mai o le tātou tunu ia o whatotonga tātou pokalame le te martai hao I le tātou pokalame o le soifua maloloina I le tūlai sumartasi e mwhaiona e wha whonga mai le tātou tautua tātou se I musika suifefilo I le tūlai se fuluanga I atuai ia I tātou pokalame o le sumartasi ia mānei ma futa mai pere tautua le siufonga laumua le te martai hao tātou o isis whaafefianga seki a Samoa e le te martai tātou tutua leo o 2 minute o toine o le tālu le tūlaiva. Yeah.
wele tu fal pes bisenga la lela so tuai mai le tamaita ia langi ma tautia tau tumo le siufonga lo mo lo ta pena mai tatu telefoni tu la iva tatu te filo ai i le mai e tatu telefo i e le fa poponga no lo le foi tai au manuel le tai au fa fa mar tatu tunu a wele tu fal Toi whātala whātulu tātou tino i saisi wha o poponga le nei, o tātou tala whau mai Samoa. E lua wha ameli lau pāsese lea wa whaatulanga e taunu mai i le vaiaso le nei, o le wha amo mua lea mo le tausanga le nei lua afilu sa fulma le wha, lea e taunu mai le tai au nei, ma le tai au lea so sa lea wha amoe moe, o le a taunu mai le isi meli lau pāsese. E le reporti al whala popitonga tangata tā whao mai mo mai Samoa le turisi, e se lia ma le lua se fulwa ameli, o le a whea lo tātua tunu i le reitu sanga a toa. O le vaiaso mo foi o le masino Februari, o le a tau nu oi foi le isi wa ameli lau pasese lo tātua tunu. Talu wai le tūlanga le leo le whaalau i loa o Samoa i a tunu i whafo. E pei foi o na moni mawina le vaiaso o tua nai ma le nei foi vaiaso, e le whangaso longa tau wanga tau sala le Miss Global, lea o lo whai el te maita i heilani o kurupo ma sui o Samoa, o se whaalawi loa le mo le teimi mō mua Samoa, e lea fwoi fola o tau wanga o te maita i tau sala lo langi. O le aunga au tuo nei wha moe moenga e peo na wha i loa le so upo o le pūlenga o tangata tā whao mai mō mai Samoa, taima le langi tutuila wharao.
Ia tele le te mau ainge ma whai on sa mai e tangata o isi atunu o lololange a whea Samoa ma si ti ai lo tātou te mau ainga e le ngata o pisi nisi la iti ai whapena fo i lo tātou atunu. Wa whai loelo visala wa ai tau a Samoa, wa o ngatasi a lātou wha maunga o le tau, ma le manta i tuine o viso wa ai tau a isi fo i atunu te tele o lololange. O le tausanga i lua awhilu se fulmaltonu wa wha mawina, o se tausanga ua pito i sili o na vevela, mai tausanga uma wa tua nai. O wa malima su tausanga taluai. Ia o le lua awhilu o tolu tausanga leo te o le tausanga wa wha mawina, o le tausanga pito i sili o na vevela, mo le lalolangi ato. Whaalia le sui o le wa ai tau a Samoa, wa mai tawina lau saentisi a le lalolangi. O le a ngai pe i lunga le māloso le vevela le lololangi atoa, ma e le o se tūlanga le leile le mai te watu a Samoa, ai whape fo i atunu o lo i le tūlangi le nei o le Pasifika. Na tū fantasia tupulanga o lima te mai tae o le whianga o ngā vai, o le tausanga e awhiv se lau valu se fulvalu se mea lofa tupe, e lua se fulwafe tā lai whai mea lofa atuai, mo le a onga tūlanga lua lo lātu wa whianga i ngā vai lava. O se fia tele ntu whaatasia i lātou nei e wha ai longa i le atoanga o le tai lima se fultau sango nisio i lātou. Na o lātou tu whaatasia i male nei se leni, e wha manatu ai lo lātou wola o oina, na fofoa mai tu tono le lau mua. O le wha moe foi o le se leni watu i nātou le pūlenga le a onga tūranga lua ngā tai vai, e wha tino ai nisio mana onga o lo iai le a onga, e fesoa soani i e wha de leia, le tūlanga lea o oina, o alo ma whanau le fio anga o loo iai le temile nei, wha solo atu i le lumanai. Wa maali lie le laulau a whono le komiti wha tono le laka pisa moa, e lātou te toi tu ina atu le isi se furma le lua maasina wha o popo, e wha awa wai tiu te tau ave o le o loo wha o lulu ia i le temile nei, whalau mawaenga Vincent te whipule ai. O le sui o le komiti ia whalau mawaenga titi mai ata fua, na ia whaai loa o whaai unga sa fua i lungo i loi longa sa whaatino i komiti, ma au tasi e toi whaawa wina le tautua whaau popo mo le tausanga i tasi i le officer city o le lakapisa moa. O le tausanga i tasi wa toi whaau popo e atoa i eile se fulu tausanga o le tautua wha officer city a le fionga ia whalau mawaenga Vincent te whipule ai i le officer o le lakapisa moa. E lei tu au no ina le pūlenga o le soifua malolo i nā savai, a lātou ngā ruenga whaatino le nei tausanga wa amatalia, e au noma le tu i nātu i a ao le tua na te taita ia ngā ruenga whaatino uma o le nei tausanga lua whedua se funma le whaa. O se sauni ngā lotu na whaatu tei e le vaiaso o mawai, na whaatasi mane ai le au whai ngā ruenga mai whane mai whae tu māloi savai, ma le au whai ngā ruenga i tua sivi, i le manu le eka le si e whakasai tua sivi whaatu tei ai, le sau ni ngā loto e tu i nā tuai a lātu ngā ruenga i le tua. O se tasi o vaenga no lātu tāro sia i tālo sanga, o le tu i nā tu leo ngā se ngase uma o loo tā oto i whane mai i savai, whapea foi i whamanu yanga le tua malana whamalo longa, i a ao o li imatama i tai fo mai, e a wala tuaila na whamalo longa, i le mamalo le atunu o le asulu whaiane, e mauta ngā sangasa i le motu tele sa la whai. O tātou tala fawia mai sa moa mōle ne yaso, manuia tiute whi au mga ruengo le awhenga iei, whasoi foia. E whaatalo whaatu i le maru lau whaafonga i le nei whaau poponga o talafau o le si ufoga le lau mua i Wellingtone, mo le nei a so lua le asos furuono Januari, lua awhe lua se furu mo le whaa. Ua whaamania mai e leo, o lo wha ngā solo la tau suenga i lona tolu o mata upu, e haafi aini o loa na awe ele i te tongia, e so tai mal tamaita i hui pula le partia le Greens o Coleridge Garaman.
ua so o le su enga ba tu inga na le di mai le vai aso na te nei e fa sanga il te mai tai foi pule le nei ini ofu e fa pe e na te le te tongia is e fale ofu I au kilani e ngo o le Scottish Boutique e o mai nei e le I to tu ina mai se fa amtalanga alo ia mai il te mai tai foi pule le nei e tu sa o le mata upu ona sa malanga o ye I fafo fa ali e leo wala to mo se li poti mai le fale loa e ngo o le Creative Works I Wellington e masalomi ai ni ofu na ave ai le I te tongia mai lo lato fale I le aso luas furuono o ke topa tausanga na te nei mai o loo masalomi ai le tamaita I whaipule o Corey's Caraman. O le fale ofu le nei le Cuba Street e tele ina mawai ofu taunga tā mo tamai tai ma isi o loa mo me alofa ma o loa mo te tono fale. O le aso ngafua na whato a fo I mai I New Zealand tamaita I whaipule o loa a fia mai sana malanga I fafo mai sa fa moe e feilo I ai matai o le lato party o le Greens o James Shaw ma Marama Davidson. O le so u amata fa mamadua I le tu la fono le malo New Zealand e fa nga ai lungo va fa gota o company ma business uma e a fia I le faiva o leina o umi e toso I le vasa po o long line boats e po e ia to ala tu faiva mai e mawai ato ai fo I mai e to e la fo I il sami o le nei por kalame al malo New Zealand e tu salona tau mo le valus fuluono miliona ta la o le nganga mal fa mo o tu ina ia fa le ia le libo tia le mal fa mau mawina o la fa inga mai tu ai ngo e mau mai ie tu ai ngo fa inga faiva inga te fa le le tu no I lazy fa te usanga o lumana inai fa alia mai le li professor sa I linga o le ngā te fale I le University o Otago o Bruce Robertson fa pea e atangi e fa mau monga le malo New Zealand e matua le sa o ma le ato toa e fa mau monga mai va fa ngota o lo fa ngota ina ngā te fale o le tunu e tu sa o isi me ola ia o lo mau o la tu faiva e pei o seals ma sea lions ai mai se o le ia o le manua po o le dolphin ta uai Robertson o leo ngā o le ia I o me po e ata I lunga o wa ngota nei ina ia mau o mai maisi me ola ia tele ina mamate I le taimi o ia whai ngā whaiva. Na ia ta ua e le sa ia le sa tia fuo nei me ola le sami I taimi o whai ngā whaiva nei ae e mana o mia nei loa ma wha mau mawina. O le whai ngā masani o tele te usanga o sa wai e iai le tangata mai le ofisa o whai ngā whaiva e malanga I wa ngota nei mo le whai o wha mau maunga. Pei ta I tele a ina le tofu le wha ngota mo le sui o le mta ngā ruenga ai o le whaonga ina o me po ata e mauti noa e maua o mai ata e mana o mia. O le nei por kalame o se vaenga o tau mwhainga e pui puia ma whaasa o ina me olo le sami e au fi ai le manua le e whaingo ina o le Maui dolphin e na o ngā sami lawa o New Zealand e mawai. E o mai il taimi nei ua sili atu I le sa lau afe la whai o whana ua umauna le stala ina alo ia le tu la fono talua na tatala ia le stala le malo New Zealand I le masino uni o le tausanga ua mamae. O le nei tu la fono e mana o miai te ngata e lua se lau tolus fulu lima afe la whai ua whai o la tu le sene o miai ni a o penga malosi ina ia le stala la tu whana a o le io o I le vai wanga o le tausanga I lua afe fulu ma le malu. Whaaria mai e le whaatonu o le pulenga saonga o le mua whana o Angela Brazia. E lata I le se 4% o le au whai le sene o whana ua uma o na le stala la te ua penga ma e au pito to tele tangata e lala I le motu I saute. Na ia tā ua o le nganga au tua le stala le nei ina ia tā o fiai mo pui puia le o no mau e tangata whaatupu vevesi o nei tu a inga o a upenga. E le ngata I lea ia ai fa be fo ina feso sani e fa ngo fiai le ngā ruenga leo I le sua ina o ni whana e ono wha o ngā ina I ni sori ngā tu la fono. Ua whailo mai alo ia le mā lo o le motu na uru I le Pasifika o le a motu sia tu mau na so tanga alo ia ma le mā lo o Taiwan ai o le a sanga ia tu e alo ia lo na mā whea alo ai wha le mā lo ma le mā lo te leo saina. O le atunu mua lea na au whaatasi ma Taiwan
o ia wha i loa lo ia le wha muta ai o na so tanga wha le wā lo ma Taiwan ina ua uma le pā i ngā pālota le motu e sa ili aiso na Palestine fau. O le whaasara launga mai le mālo na uru na ta ua mo iai, o le wha ai unga toi wha mausa lilo na wāwhenga iai ma le mālo saina, o se tūlanga tā la whengai mo le lelei ma le manuia o le tunu u whaapea mo la tūta ngata. O Taiwan e peo na sila fia, e ui ina ua tele tausanga o iaila na ia lava whainga mālo sa o loto, ai o lo tāla i pēr saina i tūlanga wha le wāo mālo, e whaapea o lo motu o Taiwan, o se vahenga o saina, ai le o se mālo po o se atunu u tūma o ti. O le taunu unga o le pārota a Taiwan ni lesta o na italuai, to e manu mālo ai, i le tofi Palestine i a le li ingo i a Lai Ching-te, o le partia le TPP, le Democratic Progressive Party. O le motusi ailai na uru o na so tanga wha ale mālo ma Taiwan, o te toi ai nei na al se furulua, la wha i o isi mālo ma tunu o le laulolangi, o lo whai me pēr whaatasi ma o lata walo ia Taiwan. O mālo nei e o fiai kua te Mala, Paraguay, Palau, atoa male atu Marisala po o le Marshall Islands. I tā longa, o mātu mālo le au hoki ali i New Zealand le Black Sticks, i le la tā longa ma le au mai le tunu o Chile mai a Melika i saute, o aio le tā longa na po i Oman, e tolu New Zealand i le tasi e Chile. O le tā longa mua lea le Black Sticks, i le tauanga o lo whaanga solo nei, e sa ili aiso nā wanoa mo le Olimpeka i Falani. O le lātu tā longa lona lua, i le tai au le solulu, o le a whetau iai ma le au malosi e sia mani, le ana whai i nai ana pō le au a kanata, e iwa i le hai. Ia na u whaafonga le tātou tunu i le whaapoponga lona lua nao tātou telefon me tātou tala mai Samoa i le nei fu i tū lao le tai au. Tō mōsis whaapoponga i tū lai sifuna malua ia i le tūtomo le si ufonga lo mua ia ma le tātou poloklame ia i le nei fu i a solua ia se pa ia le tū lai lua i la woli tau lunga i leo le tau tua le si ufonga lo mua mo le nei fu i a solua. Tātou i sina whawhianga ia mai tamatua o le tia maa i tae a whano ia i le leite mo le tātou poloklame. Awolo fatu nei pesipenga nei o tātou mātua uma ia o lo tā poit mi motu malau al pese nei moto. Mana
sole, o mai kako o ya la la papa. Se sole, o mai kako o e vai le ampasa. Sole, o mai, o fera kako fale ki fanga. Se sole, o mai, e va ai. Ala fungalei, le nuela le le. Ai fia e vanane, sawi fungalei. Olo ya le miki pefu, male afa ape pefu. Se sunga salvade, Traina no foi le fale. Elenga lo elenga, le tato mafutanga, itau sanga ualu, elefanga lo atu, sio unu pele, itau sanga etele, seki for sound time, tatu efetawi ile marketi. I love fungalei, le nuela le le. I fia eva nani, sawi fungalei. Olo oya le miki pefu, male afa ape pefu. Se sunga salvade, Traina no foi le fale. Ampasa la le ua se kiko ya inga. Inga bubai le munge imu pakaku. Eni loa e paya kalaka. La le ua sau o le basta, rasta. Male popole ile pusa asiba. Vai ni ba whisky e sui ile sak. Awa eke akala uka male o skegi. Mele le fika pum me se ka gegi. Paki vai ene se ika. Style la ko ika. Steady ka ko beb. 25 lungs ki seki. On the radio. I love fungalei, le nuela le le. I fia eva nani, sawi fungalei. Olo oya le miki pefu, male afa ape pefu. Se sunga salvade, Traina no foi le fale. To my lolima, se itasi siva, my fa longo, itama le tonga tongo, se kile le la fika, my le tamusika. Miki pethule suafa, vai falele mai sunga utanga. I love fungalei, le nuela le le. I fia eva nani, sawi fungalei. Olo oya le miki pefu, male afa ape pefu. Se sunga salvade, Traina no foi le fale. I love fungalei, le nuela le le. I fia eva nani, sawi fungalei. Olo oya le miki pefu, male afa ape pefu. Se sunga salvade, Traina no foi le fale. Silvo mato fia le sunga ya Richard Parker ia mo le bisisenga la fungalei ia le bisisenga fo ia le la mato mo muli ato mo sunga ya Gina Vailua ia le te mo tau tu mo le sil fongolo mua ia i Wellington le ua lua su 5 minute le ua tene li tu la e hiva. Manatu i le whaafoma o le tātou tunu ia tātou tatanofo inisio o mea o le tutupu le nei te mi lalangi tātou vai atu atu no mamao ia peo na tātou tatanofo le vai aso le vai atu nei tu lango ala tunu uno Papua New Guinea ia po le atu moto le Pasifika.
ia ua faateleina le valaau o tagata lau tele ia faaseese ia le palemia o loo taʻitaʻia le mālō ia o Papua New Guinea le taimi nei ia ona o tulaga o loo iai ia feeseseiga foʻi ona o vaegaia na tutupu mai i le vaototogi la e pisa i tulaga o totogi foʻi ia o lo totogi ai tagata faigaluega le mālō ia tāua tele lelei foʻi vaitau o loo tatou iai ia i ese foʻi o le palemia lea o Marape le suafa o le palemia lea o Papua New Guinea ia na faamālōlō i le tumau ai foʻi le komisina o leoleo latou ia aia pe o galuega fomaʻi o galuega faaleoleo pe i le ofiafia ia leoleo e le ofiafia fomaʻi ma tagata tausoifua ia latou totogi e mo mai le mālō ia ae afua i le tele o tupe e faatupe i tulaga o malaga i le agata foi le totogi e faipule mai se palemia ia o ina na tupu mai ai nisi o foʻi o vesiga ia na faaleagaina ai mea faaleoloa o nofoaga i totonu o le taulaga ina i Papua New Guinea ia ua totele a tagata ua ia ua taumafai foʻi lele ia e tuu i luga o le palemene ma le palemia ave ese lo le palemia tau foi le faamālōlō ia pe tau foi faamavae ia mai lona tofiga ia ona gasagase a mālō e pe ona tulaʻi mai lelei taimi o le amataga o le tausaga Vai atu Amerika le aso o le aso le a matai le whainga a matai vaenga fu ia mo whainga whilwhilinga o le presidenti ia mo le malo o Amerika. Ese fu ia le mali o le whaatino ino fu ia whainga pālota al malo te lo Amerika la tau ia ese mea tātou ni New Zealand ia me se fu ina i Australia ma Samoa ese fu le ia tunu nei pe ona i tātou. Ia ona tūlanga fu ilo le whilwhilina e tangata anu o Amerika o lātou suita uwa. Ma le tua la o le presidente leo o tūle fo le teime nei o Joe Biden ia po o le presidente o taitai leo le vanga whai le whai ngoi no Democrats i nai Amerika. Ai o lo o tau sa i nia la se sui tau vā mo le vanga whai fo le lua i vanga whai te tele Amerika o le Republicans. O lo o iei fo ila le sui le na iei na pale le presidente ia mua ia le tamalo vo ilo lo Donald Trump. Ia o le utu e tambo e fo i le tausanga. Ia o le sola e amatai nei le tamai stete na o Amerika e tau Iowa. Ia tūlanga o whainga whilwhilinga foi. Tu say o whainga whilwhilinga la ia whainga whilwhilinga mo le sui e taita ia le vanga whai e tau wā mea ina le whainga pālota tele whai unga tausanga. Ia tā ua tele la le tausanga ia i tūlanga o whainga pālota al malo tele Amerika. Wa mea uma tutupu Amerika ia ilo na afianga mo tātou nei New Zealand. Ia me se laulangi, me se ala tunu te tele nei o malo te tele ia o le laulangi. Ia ilo na afianga mo tātou o la fiafila la nei po le tau fo nei. O la iloa i tūlanga o isi sui ia o le a mua mai fo lea. Ia i tūlanga o le whainga whilwhilinga mo le malo tele o Amerika. I le aina po le state o Iowa. O le whainga fo ila whainga pālota o le so. Po caucuses e whainga i le whaperitania. O tangata o mai e lango le vanga whai lea le a whai o le vanga whai lanu mumu e po le vanga whai lanu moana e o umai e whai whale sā e whai whale a onga e whai ofisa e tūlanga o le fono o pose fono tanga whai lea o umala ia suia e te lango i vanga whai te lango i o na whai la i o le tau a fono tanga e o atu sui e tu se le o atu ia sui tau vāne e le i Donald Trump e lista malona o le kovana o Florida, o kovana o South Carolina. Pe o lātou nei, e o atu o lātou sui fo i e o atu e whaise la unga o fo i lele e tala loa atu ai whaasirisi la atu ai o le mele la o whaia pea o sau tonu, o le mele whapea. Ia a o maia, o na maila i o pepa, ia o na whaile i o lau pālota wha lilo. Ia o na tu whaatasi la i o le sui e sili ana pālota i le pō. Ia o le sui nai wha iloa mai la tūlanga ia wai tamu whaia i Amerika e au sia se tuanga no mera mo mia. E pe whase fulu e aria no mera mo mia le amatanga o le leifo i a tausanga i Iowa. E whase fulu pālota o no maua i sui tau wā. Ia a maua la le sui le nā pālota nai whase fulu. Ia tu sa e o atu mantua e tele i o stete o Amerika. E tau fo ina o isi stete te tele. Ia Iowa so atu mai stete. Tu sala o le sui e sili ma a toa te tele ona pālota ia i le mai ai o ramatanga o whainga whilwhilinga le a Amerika
o le suina na te tamoe ia e whaasanga tau ia pe tamoe ma le president lo i te nei ia Joe Biden. Yo matu tua fo sui fo ia president la tua mai tau president lo America ia la i pasi mal val se fulu mo tupu tu sanga matu tua. Fa pena fo Donald Trump pe atu rai mai fo pe fa ia tu mai Donald Trump la to ia le forte te indon malo te America. Ia fa ia sina matu tua nei fo sui ia president ia lo tamo mo le te nei. Ia ape o vai ngana ma nei fo tatu vai tu mata i tu fo i fa fo mo tatu tu. Ese yo le mali e fo o tu lango por kikila to io America. Ese mai ata to ia nei New Zealand. Ai pe yo le mena lo ta ua e te leo me tupu America. Ia pe fai mai ia e tu wai mai ia ai tu se ia ona fianga mo tatu. Ia ile tatu savalinga ma le tatu o lango lo tatu. Ia tu lango tau tu fuanga la to ia. Ia ma fu mo ia be o pe fia tu tele ia. Ia o malo tele o le lalolangi. O le wato lo suri minuto to ni tale uli tu la esfulu tatu o sina fa fianga le te mortao Jerome Gray mal fa tu le malutangi ina ua to tu ra mertao temi il afo tu la por club ator tao. Le malutangi e ua ta gita milo pe yo se ta ma yo se lo failo mai mau pena iai se televise se opene o ilo alto lotino amui ale lupe fai ona pa anawa elele atu matosa se yo wasia le atu fiti mama konai aweta si ta fialu nei tama pomoe pota fai le taulanga sai ane masue ane I vai tele se ai foi mai vote a ese konai aweta si ta fialu nei
Toi fatalo faltu de tato tunu le temo tao le o toi luas fulu minuto toi le tale li tulai se fulu e le tato por clame li tulai sumber tasi por clame su fu malo loina na fa yona toi fa fongai e estasi foi por clame mai ona tu inato to sanga vai e ilo le tao mo o e tao mo e wa fo le tulai ona su fu malo loina o le vai atu lungo le penga tai langi le news hub por TV tolu le rata TV tolu New Zealand le ma o mai fu itanga te to fai na a me sia la to la seni la so nafi mai tau tu lango o tatu talfo ia na mai lungo pe fai langi nei ba o le leoni ave ta vale vo ia wo te amar se lau fa se fulu kilomita li tu la sa o feo ai i lungo ala tele ia sa ai le o ta vale le ia wa o le va ia wo te amale se lau fast fulu kilomita li tu lan sa na feo ai tagata ia to fa ia po ta vali e fa e dai le soni ia i lungo atu le pito so te le atu le tu la me va le wa ese la to le seni i le aso na fi pe fa mauni mai ai o le tau o le la pte ngale mai mtanga le ngol so fo ma le mtanga le tu lo ia o le tu lang o sa ngale bu ia wa na fai la ai la ve ai mai bo so fu e te le ala la fia ngol tu lang ale ia pe a fia tu fu tanga tai ele ia fai ne tu lang ale a tu so le wa ba wo le va fu le o ta vale le fio ai mai ia le la tu ta vale se la fasul i tu a kilomita li tu la sa fai asina sa tu so te amal se la mo tu po se la fasul e o te amal tu lang fa tu lang na o tu lang o ala o magala ia ma wala i tonu New Zealand nei ta ui o mata i tu vanga na e ava tu foi fa tu anga le tatu o tenu ta ui o vanga le si vanga le na mo mai dai lo le soni so le tatu le soni o le tu lang o tangata e ave ta vale ala mo e inu ava malos tu sa life e mo tu le ia ala ta ma fale le ava malos ta ui o vanga le mata i tu le se le saunga le mu ele ngalo ma misi tatu por kalame le fa tuanga i le taimi ma te tu foi te le o tatu pito no Wellington le mai tau fu le telo checkpoints ia por fa tu ina fu eta ele o ta vale ia tau telo te mine o le tu lango af malosi ale le now la sydney ale la sydney o ta aveta vale io tu lango pepo fu io ta vale le wharf ia mal registration vai nga na le style ta vale pe me na le fa tu langa se bi ni molo o fenga ile ia li ma ta malo ia ta u te le wa sui fo malo loina sui fo a langi le mal sui fo la le ta tu tu e ta u te le vai nga na ma te tu langa sa lu la tele ia me se a wani fio ai ia lai tu langa ava malo si o lo tango lima ina te mina ia ta ua tele fai fau tuanga ma sani lunga le tatu tautua ia longo pui li e pero tatu tinu i meo tupu le tatu lalolangi o lo tatu no fo mau ini ia misi o le o tatu ia ta mtanga o le tausanga ia ma i mau le na sala ia mawai ho pena ia mese tūlanga fo i o la ese fa malo si o tūlanga o la ulai seni ono le matala tatu o sina musika le tema tau singa kasia
kasia, singa kasia, siva siva, bore wakonga, fokiwa. Singa kasia, siva siva, bore wakonga, fokiwa. Pesbesega nei dei temo ta o lo fatu fo itatu pa o malo ma futa ma le temo proclame tauta ya e o pesbesega na mai SJ de Marco e Wesley la Fayali e pesbesega wa fo tatu tunu nei temo ta o Silvoma tu o fio le sunga ia SJ de Marco ia mo Wesley le Fayali
Bal pespesenga na tauta ya e le foi temo le tatu po kalame no to 10 minute o to ne le talo le tulai se fulu ele le manatu le o to lunga to football kalame ato ta mo le nei fo ya so lua to pulo le so ta mo le to to se fo so ba to wola se se po po ngor tatu po kalame na ai o le uta pe mai tatu po kalame le tulai se fulu na o afai tu la po kalame nei yo le fa so mai fo no winatu ile to sanga lua fe so fa ai o fa sola le I tulanga o fa salanga ia na ia so ia mo mai so tanto tunu I Samoa la tatu te fa longo e foi de po kalame tatu fa longo ia il so fuanga na ia na tatu ai ngona ia tatu matua ia I Samoa ia so o mo mai I tulanga o fa salanga tatu fa so il po kalame na li tula se fulu fa longo ai o po kalame o mahea ona winatu e lo po kalame tu sa o tu lia so po kalame uma ia ona fonga foi le tatu tunu ele tu sanga lua fe suma fa ya aule na no tinga po kalame nita o mai nei po kalame ia tatu te fa longo ia I mena tu pu ia su vai tula suma tasi ia le po kalame su fo maloloina le uta pe nei mai tula suma lua ia tatu telefon tatu mai Samoa fa wo tu tu si fo lo mua ia mo le vai ngo la so fa tai tuna vai lua sa veu tu lunga tu po kalame ato tai fa tai
mavae atu aso lele mo aku mafuta ngaua etu ila ufatu masani ngapeana wiloaina Sasiliona o eva ile masina Seulo upalama ualayona toelangona Ilo una uatu ile la lele yo fofonga Na omea tima Na etalia ita Se fumala au ita wa mama ilena Oe ole rosa pua ina le manongi Leiti o fo ile safa amalosi Wa ave ale mana o mame ale ana Watamawalu malotalema lama lama Seulo upalama ualayona toelangona Ilo una uatu ile la lele yo fofonga Na omea tima Na etalia ita Se fumala au ita wa mama ilena Seulo upalama ualayona toelangona Ilo una uatu ile la lele yo fofonga Na omea tima Na etalia ita Se fumala au ita wa mama ilena Fanya tune sili oela usamo Imita mita olo uanganga Ilene ibasalo ala usamo La usamo ilo uanganga ma abe abelo Utafanya tune sili oela usamo Imita mita olo uanganga Ilene ibasalo ala usamo La usamo ilo uanganga ma abe abelo Utafanya tune sili oela usamo Te rola mera wolo, e leisi so tātou te fi tala no iei. Awa pe ise tamaititi a onga fi faisanga research po sana so esuenga ia whamtalanga whatalu mtaupu nei vaisi to ina matua o tātou tunu e te alu i tala no iei. Mo te iloa o whainga i e yaso i al teminei
ia ua tele lava nau I magalo ia soli ngā tau nā whona ma mafa, mo mua apa atu le malo ma awe le whaamisinonga, ia awe le whalipui lua, ia tele lava ua whakewisiano fina ngā lo matai o nuu mawhioanga. Awa talamoni ia, tate fefe foi ta ita I whais whaasalanga I se istangata. Ia, pēr whapea foi ia veta ita mamatai pēr ta matua. O le tate awa wina nei taimi ia ia le nga foi le tate matau tate le mana o pa ule ulo sa mala ia ita na foi le whaasalanga o le istangata. Pe le tu pe le whaamisinonga me tonu na te foi le whaamisinonga o se tangata usoli le tu la fono pe o lala o le winga o le whaafisili le taio nei. O le tātou tue tala noi whaasalanga tua ia le tātou tunu. O le ale mafuanga I mafuai o a fo iso ngā tula fono ma mawhai mafuai. O ai tongi le sala, o ai fo e whaau la vema matona whaatala noa matutu o mai lalo whaasalanga whapenei. Ia e lea whaina, o leo te apatu le sia tātou mata upule nei nā tala noa fo e tātou talafou. O lea e tā ua iolo o iei pia whainga whailo na langu nui to tonu a onga. E peila na watu le amatanga o talafou pia whaina e whaafonga mai ei. Iei ia upo isi tamaitai maali I whaia o ngā papalangi whai tamaiti Pasifika ma tamaiti Maori. E maisi a Pasifika Maori le whaatau iei. Ma tua lau fwoi tau nei. A la fola I se tamaiti ti fwoi lea e le malamalama I pe o tātou whanau ia ta isi furu tau sanga malaloi. E fwoi mai e le iloa e la taupo o atala I whai atu. A so whatalo whala tātou lau malo so I fua. Ai malo suka na wao kuli. Talo Rico, a maltai au. Oh, ya was kai, ya mai malanga mahon malanga maguia le la kole e man la kotai ala suka. Tele ya lula tai na e no walwa ya malo vo mo tabo. Have tai tele. Ona ngoi mapai ku wai kasi dong kofi ka. Saure le ya tamale ata uele o se mata u fatai tai. Aya. O tama matua tama. Tama kuwa. Pe yo pala wo. Ona maka o pulenga fa so me tai ya le fa salanga mu fa yo. Lele. O se makongu, o whalanginga se makongu. O le, o walo kaulong niu malufi lufi, ma singar kapa au male. Ia. Kalu sori. O le kapa au la singar makongu. O le fionga le whakuya Samoa. O le makongu e le whakuya Samoa. E kongi salala, o le kua walo kaulong niu. E kusa o kula whale ali ingal makongu. E toa walu foi. Iyo, e kua walo kaulong niu. Ia. Whale, e kusa e lua pikongu. E kua whalungan makikongu. Kua whalalo e lesi pikongu. O la konga ko sala talu mai anga o langi ko makong ele fa pe o so rola fu pe o sa ngola sunga se fa salanga al makong a sala al makong ngai sala mangu miki fo ia pe o lingu pia o nga fa mu o le sala al makong o le lingu pia a ka wa misa nga pia o le sala al makong e lima selau mala makua lima selau tala lima selau kala o salanga al makong ai a fa pe mo ele makongu ia ai nga malwanga ba ko foi le fa funga nga la ku le ngai ngai kai au ia e sala la le pubi ma le afrika la ai fai ala e fai ya ai ole makongu ole mea e mo o ia ole mea e mo a kongi kwa ole mea e mo ole a fa pe o mai lai ka ma sala e sida ku la ko sala e le kala fena ngai ia ole kaimira nga tu fue le sa kala pa ole le fa pa ole sa kala ole kaiminga e ku alalo le ka pa fa singal mako awa pe or ko inga nga e ola ia fa salangal mako ma le ia ko inga le o fa ku yo Samoa fa longwa ia fo ia kula fa le fo ia ko kisala isi sa ngoanga ma le sugar ka pa ia onga pipi ia fo le o soli onga fa ma le fa pe sa ngoanga ka pa ke ola ia le fale ia bo ma ngalo nga sala ia pe o mai pe luangi ngai o makua mange fa fonga ngala ku ma se di ma se dau kala le sala le ko ngel malwanga a sa ngoanga ka pa ia bo ma ngalo ia fa pe nga a fa pe la ko e maua se ulanga maluanga fo ia angi kaulele ale makong po le ko fai alo le ele apo ave sa olo e ofiso le ole fo le o fai ngal makong ale fai nga ave le ofiso le ia pe ave ko pe ko lu masinga le fa pe nga ai le fa pe wa so lo la fu ma isa ingo wa ye le fa salanga pe nga sa ko e bai nga le atu ia mon malo
Ma nei ole. Ma nei te lo fa longo atu ile lava lo si le fia si uto fio anga Rico. Iyo, ole makoku foi la ngai fa salanga nga pe wa se ka kia pula mama umanga a. Ya apa pe ele a kuala wa se singa wa pe ka idima se lau pe ka ya se fu. Apa pe i va se lau la wa se singa. Ya e ke sala la se lau kala pa pe ngan fa inga. Ya e ku wala ku si ku pe foi le ko inga. Apa pe ko fa ingor ka usanga fa le ko nga i kasel makong. Ya ole ku pe la nga fa le ko nga el makong. Bangen fa fong angala. Pe yo sa fa so aku le manga ye le pa manga ku e lo sukai. Au so i fu mola e ko ngi ya ku ka ko manga ku pa ku i nen ka ku. O ko so i fu ma ko gola ngai ngai ka ku fu ma fiu. Ai wa telemonia fa pe wa ule tele titi ule te au nga primary school a saule le mata pol fa ya nga homework le fai o te lua tu sa o ya o na lava lo si fia i va nga ye te fa mata la mo tonga tu si la lo api pe le winga na wa o to fo yeso su nga ma on alfa na ya la ye ni si o la si fia au fa lo no foi la tele no marico fo linga mai le ye mas tai mina so dia tu la fono le o le atol tu sanga o te pula tonu sa ia wangele sa wanga la sunga tu fue e yai ya foi pasalanga e e ongo kwala loi ar kapau fa singa ma se fa wila be lu ton yai pasalanga e le fai al singa ngalo kula fa le we kung sam mo afa pela o le sala lungal makpikong ia kung sala pikong le lalo la ko foi ko fa sala lalo ye kung sala ma ko foi ko fa lu fa pe nga ya fa nga se ma ko malo ia fa tele ia manuel ni aso Rico ia manguia tele ale aso tu fue sa taunga fa sa malo lunga bola lo aso e alu lo malanga salo fa ifa manguia tele ale aso fa o le la sa email matopul ia lo fa esa ifua se Rico fa tele lava te fo i tatou fa salanga tu ai nei pe yo no fa ilo atu te mo solo i lo wola ne fo yo u le matou nu so va u tele va ai se ai nga solo ma fu pe o tafi se ma nu ai le tulanga fa ingata pe a fa ye soli se se le fa nau ia se tula fono matu ia e pe ila so nga tula fono fa pe ne yo le soli to fanga ia me se fa pe o fa le fiau ia po wani so nga tula fono fa ngata no ta u tu ngol e na te sile fia ia o tele va ai ala se me fa pe ai se fa ngata io o tele am tu fa ngata la vona talia matua me se o ta mamrtina matua la tulisa vale no fa petane le ono le fiafi petal fa le fiafi vole ale ayo la mul fo nga wa upuna no fa longo yo ya ono fole mo to ma fa pe a fa pe le mato a inga le sa vale ne le no o le mato a fa inga tala e no nga le atola vai u sa vale ese loa a le ese ya fa ya la fa fina ngalo no pe ona ya atalo fa lise tato wala utalo fa malo so fu ya so no maya o funga talo va funga ya wa vai lai o le o fa o le sia o ma no ku da mo ka o funga nga ia le na isi uso le tala vos ta malen tala no ya te lo to ina matua le te le lo sir fiel nim tau e la ko kala u i ka ka ma ko le o kile ka wo ingo ai nga de la ve mele o solo ia le ku fu le or ka wo fu yo lo wale mamra mai ko kile a fu ka ko be nga sia ma ko kile e kasiana me sa ku foi me ga ma ko wo se lua me le fa solo ia ai o le nga sala piko o ka kia ka minga e lo nga vai e me o sol ko fang sol ko fang a vole le ia ba o se bangele mamalo e ku pol me o mo ko ia e ruala i no ma ko al vea ele ai me va pe a me fa sala el maxera u vale u pe va pe ho ya le faia o ko fa poco kai fia a me a lo pio ya sala ma ka ia nga sa u va ya u wa so la se a sa fa pe a de ide ko kula fongo pe fa ia mon mo lo fongo lo mo ia mo ya se si me a sa un a kala ya o solo ia la fu
Ia au kasi o mai ai ngo fofo ile ka ole ngo fo ko i po ra un se mu funga la fa we sa no ava pe le ufa ma ni so ringa solito fanga pe ne ta u nei le so lu o ai alu o ai manuina le fono ma vala au o la le taimi fa ile fono wala so lu nei pa fa pe nei na mauti no a fa ia kai mi e lo ai e long kala e ku o e alu ro ma mangu o le foka una fonga al fonka o ia fonta e masa e mangu ia a fa ia le po fa e fongo e fa ia po la por que mi fa e kupural me fa e mangu ro ma fonga ia a ororanga e umarole le ava ma fa kai fo pelo ia a skula fa ya fo ne e ku o danga rom ka o ma avelo ma fa e fa tanga la nei fo nta wati le le matai le o ile atali ipo se jo na o ia e ranga fo o ile la fo e fa ia e fe kala i lor ku o ma fo ia o le ainga le ku po i me ma o le fa ma o ia o le un so ruia ma le ku e le se me foi va pe e ku mo mo se ava ava pela e o kasi e po o fa ka o ma ko we i po o fa ka ia apoiala wa mama mai e me le ia pa kari lo le fionga mai o wa mo ko ma ko o febe moila ia apo mama ma o sola ele le fie me o ku le me ke sia o kama lo le se e kwa o kama le ko sa fa le e kama lo ia ma ko kia kama ia mai ale fionga o solo ele o fue fa pemelo ia alungelo se siku ko ira ingale ka wa e mal pai ko wa inga o solo ia mara sa si ia kale o le fiasi ia o sam kalang fa pupu tu for ai afa pela o to iva le tela no ina afa pe to lima au ia so lo ma la fu le sto fa le ia e fai le vanga mafuli e to iva le pe kapalo le fionga tapalo le alo e mai lo le fionga ia mai lo le fionga me kala no ma ko e upunga le fionga e ma ka o ka mai a sa o mo al ka malo e me o mu fo ia si ko fu lo o ainga la ir fatula e se le taimi o e se le fia e se uto fio anga nau e se mausta i el polo o mai le so lo ko i si ko yo ngia la ku fanga wa fa upunga solo ia o fanga ya o ia no fo i po ai no kina ia no fo la ke lo fo ia ka ka ma ku ngai o ia ke mu ngai ia mun ki fa ki fo i ka pa la ngambe saule le ia ia fa te wala o vi ku ku nga ke lo ko sia moi o fa no ku e ka o ke lo si o wa me fa un punga o le ka un ku fi ni ia wa le wa o sa mo ka le ai pe o nga o fi si mai o ku wa i ku le ka nga ku a le no fa no ku si so nga pe o ru mo mai nga ka ngo mai moi malo fa te tele mo no finangalo ia wale lei mene ne yas so fo tamam to ya funga fa tai mo lo so me volta to por kalame o le to va ai ia va hanga ne fa salanga sa mo ya so ia e pe o ona fa i lo le tamam tua to e talta to pese o i pe la no tato le ai alan tato to tel noie o le to tel noi ne ni te ia a fuala ia so ye pe ona ta o le tamam tua o le soli tu la forma mafa le sa ye inate o le soli to fanga se va ne alfa forma a fuala le temine le alu le maliu le por fasio tanga tem ti a pe o tamana le weili mo malo temine ia ai ia no o la to fa tu la ese se fa ia le soli ngatu la fono talo for vala malo so fua alo te fua talo fa oh amai ia fa kai va la so talo mat feu ia ia tai la mat feu ia volta son fo ia te malainga
kai lava ya o le ko mai i fa sa la ko mo dia fa nga va ku fa nga sa mo ai ma ke le un ka pure eu ko ai ya ka ula ko ya o nga o mesa ku pu ke mo o finge isamo yo ara ka wala la pure la le kai i va ko le ua o ka lai fo ia funga fo pu sa funga wat ku lang nga le ku lang sa wala nga wa ula sa usuka ai le makongu o nga e mafua o le kupelo o finge ba ku fa pa sa moa ta moer o finge e makofale no ya ai la kula le ka ba kikira le makongu wa o i le kupelo o finge se ko nga ala fa le pinko lu mako fa ka malo su e rola ia le kai au poa e o ke le tangi mai ala o pinge mo le mako a inga me o kupu ala kupe se o pinge koru fe pixela o le mela ke tu foi va con samo e le avela malanga kesi la sa ko ngolanga akolanga wor aka mai ako fale nga laksa ka usamoa ako fa ia kai na kula ia le kesi la le ka viala ku pe ka ko ma fia vai o lang ku pe nga ku ngolanga wor e di avela ka mai na avela nga ka ku pe la ringa la tamai nei ya ele o ka ruangi ka sanga ia isi malanga ta fa usamo o le mako nga makpapa usamo le makori yung ai ku poi la bela kesia nga ku e abese o pinge e winga i mako ai nga mkayo langa me alofa karunga nga ui ele urala le o lesio makai kula fale nga yai e faila na ukala nga kule perka ya mangurora nga walongo loire i makayo nung sei sa ili ua vai me ua va oia kuranga mako ai nga kupe i lo lore makai ia mai lore si mai kapula mo kupu o fakure e fa maria kure awa umanga re ingo le mako ngure ili aso rin so ili kaya wangang wa umanga faya la for mako ngure mango a e po nga oi le kupela le lo per kuranga nga u pake ia e po kuranga tong ia fai rona pong uska ai wo il tai alia mga ko o ngai tanga ka mga i winga ngai kama kurang be e se me ka o suka ai rangan ia nga fai ia o ke ira le mo u fa ma ia o mai u ma makayo ka le a ka lo ka ai u ma ia au manga ako umu ia fai ro rompe o ka u fo ska manga ia ai ska ai langa i le fale o le o fila ole o le falo la inga le le ai so nga mai lo le mako fale walanga o le mako ai nga pe o i o le mau ka o fale giu e fio le si fio malo samoa e fa singo ai mau ka fale o le mako ai nga la fa singo ko ia ile mau ka fale giu ia fa lo le fun ka ha o mare abo ka ke ka ha pe fo nga ba ku manga ko fu yo ka e o mako la ku pe fo nga ba ku nga ko nga i so no mo ko o mako o le makua ia rua kaua ma whakalinga ia kua vau o la ua i kausia le mako o la ua fo ila ia e kufa kasi na whai po le atu langa o le whasalanga yo e le mwhain konsala se kamari o le mako kasi le la mga konanga yo whai lolo le konsala le yo ia whai lola ia le wharo i lava wharo ma kauria fo me ngai ngo langa mo sori ko fanga ya como yo ano ia fai fono no la wai lo tonu al tangata na so ia tu la fai wo mau ni poki mai fa lo loanga wala ko mai ki fai lang show fa ai umar ku pulanga umar makongu mai si ngai lango le tano pitsi ngai makongu ngai fa le ula ngai lango ko si fia ne con maronga i ngol ka fanga bakpa wang samo o faira se ako ka mai kile fa fanga i pi supo ku me u mara penga fo ke le ku pele wo pa o ya faira poka ku ke ninga wa sofia fia ya la ku le poka la u long kama ala fe po ya
o me la mo ro mo fia bo le la se me ko aro wo mo wa uma o mo ri poki mo man yo vai ro sa ya ver kom sala lima se furu am ko ai mga aware si ko male ko ulu le selau eskamari ko ulu selau ka ula tu malau ele eskamai men yo ya o bangara nga fai ko no e fai el ko wa ingale le ki de kaya ko e fai me ai le uli ya o le kan fa ka dele sala yo na fai uma la fa salanga na fai uma o kulanga nga e va ai la ia foi makai o ma ko fai ko sala ia ka mari o va ia ko kele me ia fo la ia ke le kalainga mar kulanga le sala pe fa ma la o le wa fo a makai le ki de kaya yo ia ko fai me ai le uli yo o me ai kam kon ko apele na wale la le tama tala volea o fai se fato se ngale no la se me tu la ngale le tama le vakula ngala tama ia o kani ala wo lokale i do fisa lo leo ma ko ko sivi to sivi yo no la mo la longo lo ia i kulanga penga fa le ngo ngo mai lo uso le ia pia ke le ngala ke ia ko sivi lo uso la nga video ko ko sivi ya kale o e mai ka makira yo wa ka suel mai pele ya mela ko foi mo sau ya le fale ula yu ka nga ile ni fale e su me yo me ka e fai longa le senge fale le en malo ya mo wa ma to pinga fa ka mo ma sa le yo ya pa po ko nga fale le kum sala ya o mai me ai le urika fue va ku fa on samo ke le la ko fa ngai mai po fa yele ai pi supo ta pasui no ka me fa penga fo ki ka o le ngo uma wa kare le rua kan ko fa kari ngo mo ko san ya ma ko vai ko rua o uma mane ko le po kai me povi ya sa u piki apu ma o akitele wa uma fa bela kon wa fa yele ka uka ko wa fa mayo ya o ni wo se lo ngunga ku fo va fa na wa le fa sin ko o la pinya ya ba no la ya le como lo malo se uso usa mai lo la fa sa mai va yo se mang finge po bien lua ya ku le se kupe ku ma mango no wa pera ya yo pa penga le pengon ya maku fue o mangela con sala wa kadia no ko lang penga ai famile la ba e o fa wo man to ku fue va ko wa ula ni wo kan wo ba ai mai makai o mako ai ia po la sa wo mai wa we manga royale ya la por con sala le ia wa ba ai mai ngai wa lo foi ngai makai si ainga ia fa pelanga fa ya kungi ni makai o e fai me valea ko na pa o ngau i le se mako valea e fa singo sang fa ngau a o lai fong alwe ke ngau ia ngau pe ha ia fa pu ko la ko foi lele ia wa o ngaba ngaloi o mai lo ino o fa lava lo ino wa le ku con sala sa pa ku makalenga kwa ba makua i maria o au nga mafua i o lo ping pong ai alo fa mai lo kan ya ko no ya wo vai ku fo wa le banga over ku pelenga na toi fa sili la no tate na toi ola mai la le tu pe lo fine pele ai na ve le tama e fa sala e matai no ule le ai ya yo le pa kai wa ko umar fam ai ko sauya o maskam ma ko ka magik amale lima selau kes man lima selau ya ai ole ia konga ole ke le ole ia konga ko yo ma kriminela ya ka ole ia konga sa mo so ma ko ai ngau ke au yo ole ia fa ma ngalo fa le de bela le ka o so ko fanga yo ai wa ko me ke so ko pe o ke ri ke ainga o no lo fa wa o va ku ya le kurango menge ku foi pa fa di diu e o va ma se furu po lo furu a fe mele yo pe o fa ku ni mang palangi ya ai ma so o mang pa ka fa
O fela o le tama le na lokala leo falpuipui. O le mela na nganga o sa wa. Au fai si o so le ma die. E a foi kakala kam. Le wa lava ma lo foi yesa. Yo, o fa mangalo tu foi. Alo. Ele falpuipui. Ma fa pe tai nga ko bili mayaria. Ma ko e ka fa kai o le wa. Wa kapa so mga foi vinga le la ko fa pe kai ele la ko langa. Malo. I kono ya o fa ko le yai. Kan ya o lo fa lo ma. O man ko inga wa o le. I le se ma ko va le fa pe fa kong sang fa nga o. Ar mo pa wa e se manga ko ka ma kinge va kai mi wa. Ka sa o ke le kulanga le. Me o ye ngai ku kulanga. Alo. Ne lo ka dia ko lo fu foi. After tele. Ko pu me ya ka. Ie mo. Yo. After tele mo te feo. Tanga wa ko mi lo ka mi lo ko ka. Ya ai alo fongia le ko ka no sis kai. Alo fa ko mo la tonga. Ai o tu alu I foi pele, ele fifie le tu e mena foi pele. Ai mo ndia leso. Ya fa kai lava. Ai se fu ma lo la fa tai. Ta pena mo tele fo le la ta le iva. Ta sil me du tele iva si fonga lo mo Wellington e. Ia le nau whaafonga le tātou tunu ul pol kalambe na ia vol whaasoa ia lua fe suma le whana wina tuel pol kalambe na tanoa tuel funga le dia o ia te fue fiso whaasalanga whaasamoa ia so ua mawai ia o le pol kalambe lua fe suma le whana ia mana ia tuel whaalongolongo e fo le tātou tunu ia I lea fo I pol kalambe ia o te lea lau te lea ngol whiau whaamangalo ala tūlanga lewa I eita mo tūlanga o whaasalanga ia mese foi ua ese mai ai tūlanga o aso i o mawai ia matausanga wa tele ia tūlanga o ia tunu ia mai foi o nuu ia malala whanga ia I mea foi na sawa ia tātou a inga ia manu I tūlanga whaasalanga o tutupu mai ia pēr foi I sisonu ngā tūlanga whono ia I tutono nuu ia mese foi la tunu ala fa o tātou musika sui fefilo I nei teimo re tāiao le uta pena mai po kalama o sui fo maloloina I le tūlai sumartasi o le e whaafonga I po kalami ia ua mai a ona tuina mai foi ia e to awina tu lunga tātou tua Felice Mikaele ia susua mo maluanga pesanga na nei te mortaia
Susua moe maluanga ia mai asua Felisi Mikaele leite mo tatu tua le ua toi lua sifu valu minuto toi ne o tale uli tulai suma tasi lu tape da mai polo klame o le soifua maloloina. Ai le tatu whaasisilanga le fia tō lalowina atu wa fo il wha mai ia o le tatu tunu lau mua nei Wellington. O le whaasisilanga o le lotu wha manatu wha le tausanga a le ainga sa pe teia I Wellington. E whamanui atu le tausanga fau I whanau uma ia le usonga le ainga sa pe teia I Wellington mona nutua oi. E manatu sa moe utou uma se tausanga fau fia ma le manuia mai le alii. O le asto nai lua se fulu Januari lua fe lua sumalfa, o le a whaatonu inai le tātou lotu whaamanatu e pei ona tātou masaniai I tausanga taitasi. O le a whaatonu ina lea I le malu le Ecclesia PIPC Newtown, I le Tulimanu Constable ma Daniel Street I Newtown. O le taimuru sauninga o le afoli tulai se fulu I le tai au. Whaamanatu atu le tātou whaitonai ma sani I le asto nai. O le wana awa tuai mal whaaloalo I suli uma o le ainga sa pētai I Wellington mono nutua oi ina ia tātu a waifa atasi uma mai. E na o le tasi lava le aso o le tausanga tātu te mafutai mo nisi whamtalanga whaafsota I le telefoni olua fitu tasi wha tolu o tolu. Olua fitu tasi wha tolu o tolu talo sia le tātu whenua ia I le aso I le lofolo tātu tamai le langi whaafetai sai nia te oreka moresi tau ninga na ala ainga sa petaia I le asto toa nai nei. Ia, o le asto nai nei, whaasiri silanga na le lotu whamanatu la ainga sa petaia I le afoli tula se fulu. I le tua tusi o le malumalu le Ecclesia PIPC Newtown, I le Tulimanu Constable ma Daniel Street I Newtown. O le nisina o whaasiri silanga le te murtai au, wa fo whaafoma o le tātou tunu. Ile vaanga fu ile na fa so to fu la torta al pokalame ile tulanga fu o le sua vai fa sa ino sua vai pe na ilapta inga lo tu ina mai lo tanto tinu nei temi me se lava tanto nei Wellington por Roman Hat Valley ma nei fa tu le uso ya tofi ya to foi na va mai mata tano foi tu fa tai foi le uso ya fa ilo mai foi tulanga foi te lo ma la mai ni so to te lo tanto tinu amo tanto ie ele o lo tulanga ni o si sta si voi o wala vai fa sa mai sua vai ai mesele ele fuluina le lo sa e por fa mai no lo ta vali e telefo ya na tato mo miar sua vai ai il fa so mai fo tu so ya to e telefo ya fangu fo e ma fai ona fa tau mai spray ya na le solo ala le tulanga fai le se tulanga o le mo miar sua vai ma nei foi fa sa mai sua vai la to ya ai fa tau mai fangu na yo se tasio spray e ma nei e ilo na nga mo tanto e fa sao nei fu le o sua vai mar tupi ya e o ya tu nga sua vai ya e fa tau mai le fanuna ya na le solo e se e pe ona mai le fotuanga lu so ya tofi ya o to telefone tanto tu lo che lo fa tu langa le amo ma to ye o tu wai o vai asina si lo mai ya e ma ni tu la fu ya me se termine ma ni fia fulu tulang o ta vale ia ma fo sa o tanto tunu ia ma le sina va nga e anga ia ia wa fo fa sa ina mai lo sua vai tanto fa wa musica su filo il nei temor tanto tua ia le sui fongo lo muy Wellington Suma
lua vai fa apea Savani fua ilo matua La a iluma fa anua Tau tau anga vale oka lo fai mea vale La a iluma toi la a itua Oso sa vai fa anua La a iluma toi la a itua Pasa oro pa patua Oso vai tasi fa ta a mino Manue mai long tino Awe ka ilo Fauna a iluma Toi fauna itua Lima iluma toi lima ilana fa Di oro pa patua Sabali fa ta a mino Fa a vai fo ilo tino Panava into tono panava Fa fo pano Ua uma ole aso Yes, somebody don't tell I'm the man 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 Don't tell ele kalukalua sole lo fefe ile fola na ale ai ngale au ka fa ole bai ka ile la ko pa le ngau au fa alunga wai nga fanga lai ka u sole kai ngo o ma wai kala ma ka mano ole anila ole me afrika o kam sa o yai sole a ka sa o ki ba ai ile ka malo pe ile sa ai au le lo o ma ko fo ia ma wale ma wala ba se ko le se sine ole ko o ki pa nga ole bai fa ola sorry ma ye lo na ko na o mai Sorry, ke o mai u ole vai, ola u ka mane nga e ki ole pai pa ai nga wai. Sorry, ma se lo vai la lo pa u wai, ma ke fa malulu ku wai i o ai nga u ko mai. Au ma u ole a ko fo i le ma u ole ga ka mo. Solonga loi maka ele kangi ile fia ele anga ole kangi sole ile ika o mangai lau le lo makua male ko inga ko lo fanga se awe ke ko le ele le yo ma ole bele ko sausa kia asa o fila oi le mo fa tu o to ile o masau ngale fia lo a ko lo ko fi kuli ai ai o lo mele le se lau sole ele mama i fa ngai fanga mo bingi ile kai ko fi ku o lo ka ma muri ai le ai sorry ke o mai u ole vai ola uka male nga eki ole pai pa ai nga wai sorry se elo vai la lo pa uai ma ke fa malulu ku wai i o ai nga u ko mai au ma u ole a ko fo i le ma u ole ga ka mo sai ile nenga kai sai fa solo aqua awala bangi ko pa si mai se vai yo wai ai okay fine ko si dia ko ile nenga ai vai ko pai pai o ma wi ko vai ai pai pai sorry ele mama i foi ngai fanga mo bingi ile kai ko fi ku ola u kama muri ai le ai sorry ke o mai u ku ole vai ola u kama le nga e ki ole pai pa ai nga wai sorry se elo vai la lo pa u wai malulu kuai i ko ai nga u ko mai au ma u ole a ko fo i le ma u ole ga ka mo
Se fullo minuto to ne tala lu tula sumartasi, tali tula sumartasi lu ta pena mai tatu por clamor su formal luina, e lungo tatu tua e ili tula sumartasi. Mai tau atu nei teimolo i fasi silanga o lo tuina mai ele a pulenga nu au kilani mone tatu wumpa angale mafuta mai nai au kilani tulanga o suavai, ia po tulanga foi matafanga ma vai ngolo i utuina. Leono a le mawhaiona wha o ngā ina ia tūlanga fo i o matawhanga ia po o ngā samil nei a so ono tūlanga ia o loi le leanga o le vai le teimin nei tūlo lawal wha whonga o le tātu tunu ia tā ua mā le vaianga na o nei i oe o vedela le teimin nei ia e whianga i fo i tūnu le mawha tāwhanga ia mo fo i tā ele tūlo wha whonga o le tātu tunu ia peo wha le tunu nā tūlanga o le tau. Ia wa afie tu lang or suavai e ono afie utou ia ma e utou yo kilani ia pe alana tu fa tuang ia won ia faina mai sitas e meselele ilo matu nei talu nei ona tu rai me tu lang fo ile ole o pai na pa i na ia te utou na ia kilani ia ta hotel matale el vanga nei lo shu manga le PA le fa fonga i tu lang o fautuanga lo mai pulenga nu ia me se foi la to lo i pulenga o suavai ia le teimi o le taeao ia whawhaingo fie tūlanga me uma ia me se foi le vai teimi ia ua i tūlanga o fianga o suavai tato sina whawhiwhianga ne ma le stunga ia junior vai lua ia tato atu pespisanga lea o le ka bang bang ia le teimi o le tato tautua lo tapera me pokalame se fo maloloina
Ia tau tau lunga atu pes besenga na me le songa jina vai lua ka bang bang tu na atu pes besenga nei ele alo fai mai pe tama tu wai tia ma. Ia ta tu tia ai tu le proclamer sui fo malo loina le uta pe na mai fam ni tele le tu le temi o le tai au.
Soifua manuia lau whaafonga i le nei tae au, ta alusia mo pere soifua lau le lei a te utau uma i le amatango le nei vai aso. Ia ma alpo kalame fo i le nei o le soifua maloloina pe o na masani ai vai aso te itasi. O le tatou malo mo le nei aso o le sunga le a Dana Lindsay, mai le pūlenga whaafale mai a le Hutt Valley, i le tūtau i le vaengo ni fo whanau, ia po le Be Healthy Regional Dental Service i tutonu o Wellingtone. Ta alofa lava and good morning Dana. Talofa Savalina. Is everything going well at the service right now? Yeah, definitely. We are very busy at Be Healthy. As you know, we see all of the children in the Wellington region up to Kapiti and do their dental checks. At the moment, we are taking our mobile vans out to some schools to check kids' teeth at school. And we also have our dental clinics almost fully booked up with children at the moment. So it's very busy, but that's how we like it. Good. Whaftai. Can you tell us again about your role? Yeah, of course. So I'm part of the early intervention team, and our job is to support Māori and Pacifica and children with disabilities. And we do that by going out to kindergartens, kohanga reo, and Pacifica language nests to do on-site dental checks for the children at their early childcare centre. We also run a supervised toothbrushing program, and we like to get out in the community and talk to people about oral health. So our role is educational, and we work alongside the teams in the dental clinics as well. But yeah, getting out in the community, getting our message out there. Thank you, Dana. How's the Pacific Children's routine checkup? Are they up to date? As always, our clinics are quite full. We have a lot of kids to get through. Yeah. And yeah, there is a bit of a gap there. Yeah. We just need to encourage families to be proactive, ring our service on 0800 Talk Teeth and check, is their child due for a dental checkup? Are they still needing treatment? Has it been missed? We are behind with our schedule, but that can be expected with delays and things happening. But there's a lot of Pacific children who haven't been seen, who are overdue for their appointment. We get really busy towards the end of the year. So if you think your child might be due for an appointment, their annual checkup, then give us a call and we can book them in. If you have any concerns or your child is in pain, you can ring us and we will triage them and get them in, get them seen as soon as possible. So it's just really important to keep on top of those appointments. Okay, thank you, Lindsay. Now let me translate this into Samoan. Mo le au whaafafonga whai o tau whaafonga mai o po kalame whatanoa to malisunga ia Dana Lindsay ia ole au onanga le Be Healthy Regional Dental Service ia o la lātou matawhaioi pe o lana matawhaioi o i lātou le sosani na ia vave o na maua le vaenga e tu ina to le sosani mo nifo po o loa whanau ina ia
Ola lelei ia ma lelei fo ini fo whanau le whaasosola ina mātutua. So soani lai le ngāta mo Māori e whaapena fo i mua tātou tangata Umalawa Pasifika ia ma tangata lautele la tau te. So soani fo i etu ina atu a wa onga po o whautuanga ina ia nofo sila fea o tātou tangata Umalawa i le tūlanga o le tāua leo le whai o siaki o nifo o whanau pe ila o lato ngā lwenga leo le fo ia nga i tua e maise pisi lava le taimi nei le au au nanga o lo ofo i tua ia o ngai ina ia mauti noa e le misini siaki o whanau witi a maise lava o whanau ne o lo o amaton tupu wae o le taimi leo le tāua o le tausi le lei ma le waainga le lei o lato nifo le fo i safsilingia po la stulanga o iai ia siaki o nifo whanau ia tātou Pasifika ia po o toa angai awane i misi siaki pe ona masani ai taimi ia o lo o ta umai e tauna whai ala tau siaki ia o le ana Saunoa Lindsay o le tūlanga le tele ai nei tamaiti fo'i o le tele ina misi taimi o lato siaki taimi o whaatūlanga ina ai ia ai pe o le whautuanga le amai e ta tau lava o na awane i misi o se tau longolongo o lo whai pe lato e ta ua tele le vaenga le ai le va aia le leo nifo whanau ma awane i misi siaki o lo whaanga solo i la lato au nanga. Dana, can you give our listeners an overview of why children's oral health is so important? Yeah, I'd love to. So oral health is often put to the side of overall health and well-being, but really it should be a part of it. Your teeth are important for speaking, for eating, for laughing, and you have your teeth for your whole life. So it's important to start good habits early. In the baby teeth, your oral health is not just about how your teeth look. It is connected to your whole body. So if you have a sore tooth or have some tooth decay, it can cause an infection, which can impact your whole body and make you really sick. You need your teeth for chewing. There is also the possibility of things like gum disease, which we know affect a lot of Pacifica people. So looking after your teeth and your gums, your oral health is really important to keep your whole body healthy. A lot of people have ended up in hospital for oral health related sickness. So the best part about this is that it's quite easy to maintain good oral health. So if you've got healthy teeth, that's a part of having a healthy mind and body as well. Right. So what happens if the children's routine checks are not up to date? Yeah, good question. So we try to see children between about every year, and that is so that we can check on their oral health, and if they've had any treatment, we can check that that is still working to protect their teeth. We can also check how their brushing at home has been going and have a talk about eating good foods and their habits at home. So if they miss that appointment, the risk is that any issues in their teeth have more time to get worse. So if there was a little bit of tooth decay and nothing major and they miss their appointment, what happens is that tooth decay is going to get worse over time, and it may end up causing the child pain, and it also might require more treatment, which could involve general anesthetic at the hospital, or it could involve having a stainless steel crown put on, which could have been prevented if they attended that first appointment. So oral health disease is preventable, and going to your yearly checkups or whenever you're due is a part of that prevention.
Ia, mo le au whafonga o le vaenga le sa toe tārsanga to le sunga ia Dana. E toe whaise wha amatalanga fo ile le au te lenga po le ale wa ainga lau tele i le mafuanga le ona tā ua le ola maloloina o nifo le whanau. Te le vaenga ia na tā ua pefu o na tā ua isim polkalame o mai a. E tā ua tele le vaenga o nifo mai lava i le laititi. Ono tātou nifo e tā ua mo le tau mawha se tu lou, e tā ua mo le tau tala, e tā ua fo i pe a ata, pe soi, ia e tele whaafi tāu lio o iai, pe a le wa ainga mai lava i le o tātou la iti, o le tā ua fo i la lea o le awel wha mua i le siaki le leo nifo whanau mai lo lātou la iti. A me se lava o le Gum disease le na tā ua e le tātou malo nei tāu, e tele tātou tangata Pasifika e a fia ai, po o vaenga i o mea malu o tātou nifo, totono nifo, ia lea e tele o tātou tangata a fia tele fo ila tangata a ve il fal mai, ia ma tonga fiti ai, ona o i tūlanga fo ia o ngaonga, ona o le lewa ai a lelei, ma i taimi o la iti, o le mea e tupu pe a misi appointments po o siaki, faisiaki a whana witi, le e wha pe taitausanga ma whai a lātou. Ia o le tūlanga nai o iai, o atu iai, ia ua a whape eini vaenga ua pala, ua matana pala o le nifo, a misi la le appointment po le siaki le tamaititi. Ia umane ua matana ti ngā le nifo, ia pe umane fo, ua whai eini si tong fitinga wha popo. Ia mai ulava le whale mai, ia matele lava i si tūlanga tō ngai o iai. Pe a whape ai e whaatamala i tūlanga ia o le lewa aia le lei o nifo whanau ia a o la iti. Now let's talk about establishing good habits, please, Dana. What are some key oral hygiene habits parents should focus on instilling in their children from a very young age? Yeah, great question. So as I said, oral health disease is preventable, and there are some simple tips that I can give to maintain good oral health and get into good habits with the children. So the most important one is brushing teeth twice a day, in the morning and before bedtime. Yeah. And that should be with a fluoride toothpaste for 2 minutes. So the children under 6 years old use a soft toothbrush, and just this half a pea-size amount of toothpaste is enough. For children and adults that are over 6, a pea-size amount of toothpaste and brushing for 2 minutes. A really important part of that is keeping the toothpaste on your teeth. So spit out the toothpaste, but don't rinse with water after brushing. That washes the toothpaste off, and we want to keep it on your teeth overnight or throughout the day. So brushing teeth in the morning and evening with a fluoride toothpaste. Spit, don't rinse after brushing. There are some other things we can do with our diet and our eating to help our teeth stay strong. So the best drinks to have are tap water and plain milk. Even some of those sugar-free drinks and fruit juices that may seem healthy, they actually have a lot of sugar in them, and it's the sugar that damages our teeth. It turns into acid, and it can break down the outside layer of your teeth. So water and milk are really good. They've got no added sugar, and they help to rinse the food off your teeth as well. As for eating, we want to also choose foods with no added sugar. So fresh fruit and vegetables are really good. Look for things which are not processed. So at meal times, meat, whole grains, vegetables, and fruit are all really good for you. It's sugary snacks that do the damage to your teeth, such as chocolate, muesli bars, biscuits, chippies, and even dried fruit, because the sugar is heavily concentrated. So stick to real foods.
fruit and vegetables, and water and milk for drinks. And the last thing for children that we can do to keep their smile nice and bright is make sure that they get seen every year. So in New Zealand, dental care is free until the child turns 18 years old. And I can talk about that a little bit later. Right. But in Wellington, they'll be seen at Be Healthy every year until college, and then seen by a local dentist in the community until they're 18 years old. And all of that is free. So it's really important to get those checks while it's free. Thank you, Lindsay. Let me translate this. O le si vaenga ta ua le sa fsilinge fo tato malo nei taeau. Tong whaile whaatu mau pe fauni au wala fo i e tioni au wala lelei wha amasani le tamaititil wa ainga lelei o na nifo i tono le ainga. Leana ia ta ua. O le vaenga mua lava man le ta ua. O le fufulu wha alua o nifo le tamaititi i le aso e tasi i le taeau i a male a fiafia i le imoe. O tamaiti e lalo le ono tau sangal matua wha ngani pulu mu fo i e vai a nifo. Ina ne i awaine i le anga o lato nifo ma ia wha ngale le paste ia po le vaila au fo i lea peo na masani e tātou e wha tau ia ma tu ilunga le pulu mu. Ma fulo i nifo wha pena fo i la i tamaiti lunga to le ono tau sangal matua. Ia 2 minute le umi e tatau na fulo i nifo le tamaititi ma awane i pupu ina i le vai se itolo aina ona luai lava i fafole pe feanu fo i fafole le oa ia po o le vaenga wa tono le nif o le ngutu wa uma na fufulu ai wana i pupu ina e se le vai la au po le fluoride le wa uma na fufulu ai e o ngale na i le aso ato e fatu ma wai le o nifo o tamaiti o le fautuanga i vai e tatau na inu le vai auli ia pe inu fo i le susu, le plain milk, ona o vaisua malie, o le suka lava le whaale angai nai, ia nifo whanau, ia matato uma lava pe a tele le whaongao, ia vaisua malie. I le tūlanga le o tau mafa, mai fo i le whaamanatu, al tato malo nei taeau, e le leifua la au aina fo ia felesi po whala au aina ia, le masani o na tato whaatawina, whapena fo i whala au faisua, o vegetables, ia pe o vaenga tāua na e mwhaiona mawele soifua malolo ina le lea a fia i fo ini fo whanau. Ia tau mafa fo i tau mafa ia tai pe o ano manufasi. E lei lava ia vaenga ia ua e talawhia ngai le lei mole soifua malolo ina. Wa ia isi tau mafa ia e lea e pe e. Tele lava i mea ngā osi e tu iai, ia matu ieli tele o vaila au, i e tele fo i lea whaina ni fo whanau, ia ai pe o. Taimi fo i e o snacks, ia po o taimi e whaieina i vai ainga, o lo o fautua ina, awale tango i le sukalati, ia o mo meo chips, ina ne i tele le tango ia mawhahina i fo ini fo whanau. I o le isi vaenga tā awale na tā ua, ia mautinoa, o lea mantua e le ise tau e totongi, mo whanau mai le pepe tau lava le siful valtau sangal matua, e le se totongi pea ave siaki awana i misi tau sanga taitasi siaki o ni fo whanau ina ia awana i tele nisi whaafitauli e tula i mai staimul muli. O lea lava i le se tau se ia pa ia la lava lo la tau tai se fulu valu tau sanga le matua pe a ave whai siaki o la tau nifo. Ia tau tuana o lea lava i tele le avanoa taimile nei ia o whaamama avenga i o lo o maua mo tātou whanau ia a o la iti. Can we talk about preventing common issues? Because tooth decay is a common issue among children. What steps can parents take to prevent it other than the ones that you mentioned before? Yeah, definitely. You're right. So oral health disease is the most common disease among children in New Zealand. It's in a really bad state. Other than what I have said, just to add on to that. Okay. With brushing. Yeah. I know that young children sometimes don't like toothbrushing, but it is the most important step. So
it's important for parents or whānau to help their child with brushing until they're 8 years old. Okay. That makes sure that they're using the proper technique and they're getting all of the teeth. Yeah. A common issue we see is sometimes holes in the back teeth in young children, and it's because the children don't have the skills to get all the way to the back when they're brushing. Yeah. So that's an extra tip, is to help your children with brushing until they're 8 years old. We know that milk is good for teeth. Okay. But another tip for young children, or for parents with young children, is to avoid feeding them a bottle overnight once they get to maybe the age of 2 or 3, because milk still has a little bit of sugar in it. So if you can give them water overnight in a bottle, or if you need to give them milk, that's fine. But you can smear a little bit of toothpaste on their teeth once you've given them that milk, and it helps to protect their teeth. And start brushing as early as possible. When one tooth appears, start brushing that tooth to get the child used to it. Oh, okay. Yeah, and also toddlers are tricky, so distractions. Can they watch a movie or play music? You can brush their teeth in the bath or watching TV. It doesn't have to be in the bathroom over the sink. Try to make toothbrushing fun. And we have some videos on our YouTube page which have some tips for brushing with toddlers, and we also have some nutrition based videos, ideas for healthy snacks, ideas for lunch boxes for kids, and some other tips around preventing oral disease. So for more tips, visit Be Healthy on YouTube, and we have some videos there. And can things like thumb sucking or prolonged use of bottles affect dental development in young children? Yeah, you're exactly right. Okay. We have a video about thumb sucking and a video about dummies on our YouTube page. Yeah. So a lot of kids suck their thumb or use a dummy, which is fine. But when you get to about age 3, it's important to try to reduce the amount of time that they're using a dummy and eventually stop them from using that dummy, because it can impact how their jaw grows, which can impact how their adult teeth grow and might lead to an overbite or the teeth not lining up properly. So even though it's only a young age that they're using the dummy, their bodies are growing, their mouth is growing, so it's important to stop that so there are no issues in the future with their teeth growing properly. Right, and these videos are all in English? They're in English, some are in Samoan, some are in Tokelauan, and some are in Fijian. Okay, good to know that. Yeah. Yes. Can I talk about teaching oral health? Of course. How can schools and educators contribute to promoting good oral health habits among students? Yeah, that's a great question. So in some of the early childcare centres that we go to, we help to educate the teachers so that they can promote oral health among the children. We also run a supervised toothbrushing program, and our focus is on the early childcare centres within my team. As far as the service goes, we work with public health nurses to educate them on oral health, so they can go in and support the teachers with delivering oral health education. A really important thing at school is having healthy lunches, and the teachers can monitor that, but it's
the parents that are providing that food. Right. So if you provide the unhealthy food or the sugary drinks, the children will eat it. And yeah, some schools have toothbrushing programs in them and breakfast programs, which are really great. And the teachers definitely have an important role, but there's also only so much that they can do when the food comes from home. So it's really important for teachers to work with families and with whānau to make sure that the whānau are aware of how to maintain good oral health. Thank you, Lindsay. Mole mamalo le au whafonga I ona isi vaenga tāua ia le sapsilinge fo I tātou malo nei tae au. Ona o le tūlanga fo ilea I le puipuinga lava o le pala o nifo whanau. Ai pei o lea e tau sa ili mai se fina ngalo le tātou malo. Inisi awala whaopopo e mwhaina pui ai ia tātou whanau mai leo I tūlanga I o le pala o nifo a o la Haiti po afo inisi awala e mawhai o na whai e mātua e pui ai. Pe fo ilana I malesi fsili. O vaenga ia le pe e tūlou lava e susua I lava le tamai titilo na 5 matua. Ia po ie fo in whaafi tauli pe a umi o na whaangal tamai titi le whangu susu. Pe ono a awhia I le tupu wa e o lātou nifo ia a o la Haiti. O isi vaenga, if so sani pe mātua le tamaititi I le fufulunga o na nifo, se ia o lava ina walu tau sanga le mātua wae e le o mauti noa le tamaititi o lela ititi po o le leo na fufulu o na nifo. Ia pe o le si if so sani le na ia tau mawhai lava e if so sani le matua I le tamaititi le fufulunga o le o na nifo. Se ia au lielo na walu tau sanga le matua o mawhai e lava e ia o na fufulo na nifo mai lo o la sa o malele le fufulo o nifo. Ia pe o vaenga na e pui wai o noa whaina I fo I nifo le tamaititi. E wa aia lope e tasia le nifo o wa aia le tamaititi a matalona o na fufulo nifo wha maasani le fufulo o nifo. Po ie fo ila lata o ata na ie ile ata o le nafsili po o ata I o video sia o ne wha o ngā ie tamaiti ia le susu le 5 matua wha o ngā le dami po o vaenga ie pie wha le tamaititi ma tūlanga wha pena. Ia fo ila taile ngan Samoa to ke lau mai si ngana Pasifika e mawhai ona mai moa ia pe awhia mawelif so soani e whaalau tele ati lele sila fia I le whainga o ia fo I vaenga. O ni sef sili safsilingi e pe o pala sef so soani a onga po I tangata fo ia I whaia onga po o I lata uma fo ia whaia o onga. E so soani e whai masau I le whaalau loanga o le lei o nifo e mai se fo io o a mionga ia whaia tamaiti a onga po o tamaiti la iti. E tau si le leo lato nifo. Ia lea la sa ia fo lato ngā luenga leo lo lato sosoani e I whaia onga ia o ao ia I tūlanga whaapea e mawhaian sosoani tamaiti a mai se o whaonga o pulumu o lato tau soifua ia mai le soifua malolo ina lau tele leanga ia tu iai maf sosoani I whaasino I vaenga tāua ia a mai se fo I o tau mafa po o lunch ia tamaiti ave la onga tāua lava le whai o le lunch po le mea ai tamaititi mai mea ai soifua maloloina lelei awa e mawhai ona awa oina ai e paula I mātua ia wa o tono a inga e whai mai ai ia lunch ia tamaiti ia awa I fo I pokala masani fo ia e mawhai ona fsosoani e mawele free lunch ia po o mea ai au no mastongia nei tamaiti ia vaenga na o titi loi o lei ia maol soifua maloloina vaenga ia mo whanau ina ia mawhai ei o na tausilelei. Ia mawa ai lelei o lato nifo. Right, Dana, what else are you trying to explain today? There's a couple of things. I just wanted to talk about our teenagers because often they're a group that are not talked about and the process can be a little bit confusing. But just to clarify, teenagers up till the age of 18 can still receive a free dental checkup and free treatment each year. So when they go to college, they will leave the Be Healthy service and given the opportunity to choose a local dentist in their area. A letter will be sent out to the whānau for them to choose which dentist they would like, and they can let us know.
if your child is not enrolled with a free dentist, you can ring any dentist and ask them for an appointment, and they will give you the forms to complete. And the annual checkups and treatment will be free with that dentist. Another thing is adults. So with our teenagers, we really want them to go while it's free. Pacifica teens in the Hutt Valley have 28% of them have been to a free dentist in the last year. So 885 Pacifica teenagers have missed out on a free dentist appointment. Yeah. That was last year alone? Yeah, just last year. And in Wellington, in the city, 490 Pacifica teenagers missed out. So that's a lot of people missing out on their free dental appointments. Once they turn 18, dental care is not covered anymore. Yeah. But the work and income grant is available for low income earners. Yeah. And that is up to $1,000 a year now for dental treatment. So any adults that need dental treatment, I would suggest get in touch with Work and Income and ask about the dental grant, because that may cover some of the work that needs to be done. For children, so we've talked about teenagers, we've talked about adults, and now we're back to children. Right. Another promotion here is we actually have an event coming up in the community in Upper Hutt this weekend on Saturday, the 2nd of September. There is going to be a Hauora Wellness Day at Orongamai Marae, and that's from 9 till 3. There will be a variety of health services and free health checks going on there. There will be kai, music, dancing, and we are hoping to be there with our dental van to offer free dental checks. Awesome. So if you think that your child might be due for a dental check, you can call us, or you can come along to the event this Saturday at the Marae. It's free, and we won't be booking appointments. You can just turn up whenever you like. So actually, it's 885 teenagers, Pacific teenagers in the Hutt Valley have missed their appointment. Yeah. And 490 in Wellington. In Wellington. So about 1,300 Pacifica teenagers have not attended their free dental appointment in the last year. And if we look at that as a percentage, say if we just look at the Hutt Valley, in the other ethnicity, which is New Zealand European and other ethnic groups, 65% of those teenagers went to their dental appointment. Yeah. Among Māori, 32% went to their dental appointment, and Pacifica, only 28. So there's a big difference there, and it's free. It is an essential part of prevention and maintaining good oral health. So it's really sad to see that. Yeah, there's no stats for Porirua? So that comes under Capital and Coast. Capital and Coast. So we cover Porirua and Kapiti. Yeah. And that was 490 Pacifica teenagers missed their appointment. Okay. Yeah. All right. Pea no tau whaafonga mai vaenga tāua nei. O lea ina toi sauno ili sunga ia Dana. Ia o whaamaumaunga. O vaenga tāua e whiwhailoa mo lātou teenagers mantua. Mai le oanga ili sifulval tausanga. Ia unoa ma se totongi siaki. Ia le whai tausanga ia i lātou i au nanga le whaapito ili vaenga o nifopo o loa whanau.
Le mwhaiona e alua i whailau siaki ni fo whanau ia ele ise totongi ai o le vaenga o lo o lātou whailoa mai. Po ai lava le whale whai nifo, po ai fo le whale siaki ei nifo le whai ele siaki masania au walo ia po le ainga foi. E te tauna whailoa atu ia i lātou la lātou au nanga i le vaenga leo lo i le Be Healthy. O no lātou mai leo le tusi e le leo lo lātou i loa mai le tusi am whaina ave i au nanga i am whaina whai ele siaki au noa ma le tutongi mo alo ma whanau. Tauanga i le sifulu valu tau sanga le mātutua. A whai ele i restala i e leo na whailoa atu ina ia ma whaiona maue tono a lātou wha maumaunga ia ma whaiona maua nei siaki fualo o whai mo whanau. La tone ut mai le sifulu valuanga i lalo. Mō tangata mātutua, ia mantua le wale toi anga waa nei i le siaki fua lea maua i le wha mama avenga mai le malo. E siaki le work and income, ia o i lātou ia mawal wha mama avenga e siaki e nifo pe tong fitia i fo i nifo po o loa. E lea o atu i le awheta la le tupe maua i le tausanga, ai le leile wheso o tai i le winds, ia e maua i le wha amatalanga sa o mo uto mō tangata e fo i le vai le tamau a inga, ia e ei lava tupe po o leo wha inga wha atapulaa o lai whai e lātou, e anga waa i e tangata wha maunga i lena o sile i neo i lātou po o tupulanga, ia e leo po o tamaiti fo i e le o mawhai o na o e whai lena misi lātou siaki le tausanga taluai. Balu se lau, balu se fulu lima, ia tupulanga nei sifulu valuanga i lalo, na misia lātou siaki fua i e whai au nomas tutongi i le Heart Valley. Balu se lau balu sifulu lima te lele nei fwai no mera ia au siaki le se tupe tutongia o le tausanga fo i taluai. Wha se lau iwa se fulu tamaiti Pasifika, le lawe i le vaenga atole le Capital and Coast, ia alu atu e Porirua, alu atu e Wellingtone. Tamaiti Pasifika ia le i whaia lātou siaki, mai le sifulu valuanga i lalu. Wha se lau iwa se fulu, le na misi siaki te tau una whai, i le tausanga taluai siaki ia, e le ai se tutongi e se tupe tutongi e misi nei vaenga tāua ia e le se tupe e tutongi e tātou mātua ia e pe e mā nei a lava le au mai o wha maunga nei o nei loa ai le tāua te leo le vaenga lea ia mawhai e tātou ngā luenga tātou ngā lue whaatasi ai. Okay, Lindsay, can you provide our listeners with a quick checklist or summary of the key points for maintaining children's oral health? Yeah, of course. Right. The good thing is that maintaining children's oral health and adults' oral health are very similar. So, firstly, brush your teeth with toothpaste for 2 minutes in the morning and at night. Spit, don't rinse after brushing. This helps to prevent tooth decay. Drink tap water and plain milk. They are the best drinks for your teeth. Eat snacks with no added sugar and meals with no added sugar if possible. But if you do need to have a piece of chocolate cake, it's okay. Have it with one of your main meals if possible and have a glass of water afterwards. Dental care is free for under 18s, so please use our service. We really want to help you and we care about you and your whānau. We're free, so please check. Give us a call to book an appointment if you're not sure, and our phone number is 0800 825 583 or 0800 Talk Teeth. Check out our website and our YouTube page for more information, and let's have some beautiful bright smiles. Remember that the tips to keep your teeth healthy will also help to keep your body healthy as well. So let's be healthy for our whānau. Right. Thank you so much, Dana, for today. Thank you for your time. Thank you so much for having us, Savalina. And yeah, please feel free to give us a call if you have any concerns or any questions. Right. We're here to help. Thank you. And you have a good day. You too. Whaapiti. Bye.
Ia o le tatou malole na o nai vaenga tā ua muli lava ia toi whailo atu i le saunoanga whai ulea a le sunga i a Dana Lindsay vaenga tā ua lava e tatau ona tatou mātau ia mamanatua ia fufulu whaalua nifo i le aso i le tae ao ma le taimi o le po le a malolo ai a full foi whaonga le paste po le fluoride i le vaila au le masani ona wha tatou whaonga ina a umana fulu ia wheanu i fafo tulou ai awane i pupu ina i le vai na ia awane i alu ese le vaila au lea ua fulu ai o tatou nifo whaonga ia pia tau mafa fo i le vai auli po le susu ia itulanga i tatou mea ai ia alo ese mali tele o mea sua malie a fia tau mafa fo i le fasikeke e le leila val tau mafa fa atasi ma tatou ainga masani o tatou iai ia oma ia ona tau mafa leo se ipo vai ia mamanatua o siaki nei mo i lātou i lalo sifulu valu tau sanga le mātua o lo o whaia mamaua le avanoa e le ai se totongi mai e mawhai ona whaia le se tupe totongia sifulu valu tau sanga ngai lunga ia ina ia whai fo i tātou siaki ia tātou whanau mai sifulu valu ngai lalo siaki whaan tau sanga awana i misi pe o le numera tele lena au mai nei le sunga ia Dana ia matua te le tele nei whai numera o lo o misi ala tau siaki ia o siaki e le aise tupe totongia le wha tupe le malo le vaenga ia a iei ne fasili wala au le o valu selau valu lua lima valu tolu po le o valu selau talk tea ia pe tanga i fo ila lato upenga tafa ilangi ia po la lato YouTube i le vaenga le ale be healthy e mawai nisi so soani o lo iei fo i vaenga uman wha liu ina i ngana ia Pasifika ia pe amo mia sef so soani le vaenga ia o lo mawai fo i ia wha amatalanga ta itasi e mawhaiana so soani ati le vaenga maltau singa le leo nifo ai mo tangata mātutua mantua lunga tulo sful vautou sanga ia ole mwhaiana to e maul wha amanianga lea o le siaki o nifo e au noma tutongi ia mo tangata mātutua amo mia le vaenga lea vili le wins ia po le work and income ia wha matala mai le tūlanga o wanga waa pe te anga waa fo i le vaenga tupe leo o atu le awhi tāla tau sanga ia e tonga fitia ai o loa ia ai le leila val fisili ia ona mawaili o le wha amatalanga tonu pe e te anga waa ia ai awhi tāla tau sanga mana ia wha amnyang ia tono vaenga tāu ia mol pol kala me o le soifo malolo ina nei aso ia tono le a whai fo i lava ma avatu ni vaenga wha amanatu o nei mata au tāua ina i tātou ngā lue wha atasi se i tu lava i lalo le whainu mera te lele nei o le tātou tele o wha o ngā inai ia au nanga tāua nei o lea e le ise tu pe tatongi ina ia a le misi nei a wano tāua mo alom whanau ia o nifo ia e umaifo e se le tāua wai tau samiai ia mawailau ata mānaia ia ma fie fo e tanua walae sa o loto le tanua o lai le leo tātou nifo ia mo tātou o loa. Po kalamen nā mo nei tae au whaftai tele laval whafonga mai, ia ai toi maufu le whapoponga, i le vai a sofou, taimi māsani ai mo le taim nei, whasoifua ia.
Hey, move that swat, move that swat, move that swat, flu, flu, move that swat, move that swat, move that swat, flu. Samoa e alo ua tunu ia whaaunga o whautuanga ma se ikau so kui o pe a ua maua o i le fulupua o se talo whai nisi o ni soifua ua mai mau pui pui nei lau a inga o oe whaapea malau whanau Tumai loa i lunga e whaalalo lalo o le toto maua lia lunga roa pura la a i luma toi la a i tua mauso mai loa i lunga vai leo suwa leo sapali au takau ui pui mana wa ea e maanga ia fo inga kanga e maua la ko lau malo si teke le koe maua se kule wa a whai wa enga se ngase ni poloa mi le fale inu se whala alu i te i ua se la lau ma e ko Samoa fo fo ina lau moa Penu le kofe o le kano o le maku si ato atoa Move that swat, move that swat, move that swat, flu, flu, move that swat, move that swat, move that swat, flu. Move that swat, move that swat, move that swat, flu, flu, move that swat, move that swat. Afai wa ena se ngase ni poloa mi le fale inu se whala alu i te i ua se la lau Ma ai ko Samoa, fo ina lo moa Penu le kofe o le kano, o le maku si ato atoa See my
Ta la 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 la. Ta la la la. Ta la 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 la. Ta la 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 la. Le masina waba ai lunga o maunga. Mafau ngai le uma. Le masina waba ai lunga o maunga. Mafau ngai le uma. Ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. We te oli oli, se uo ai fa amaoni, ne ave tau I le oti. Ata te musu, se uo ai fa apu upu, ne ave ane fa asele mutu. Ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la, ta la la la, ta la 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 la, ta la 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 la. Tango I lonu boa ea o na me oia a o si fe ua tilo mai ua le mali no na loto I le mea ua fa. Whaatalo whaatu I le maru lau whaafonga I le nei whaau pōponga o talafau o le si ufoga le lau mua I Wellingtone mo le nei aso lua le aso sfuruono Januari lua afe lua sifuru mo le whaa. O lo lau lunga I talafau le mawa e o le pipisi o le vaenga I lima o le vailusi o le COVID sfuruiva I New Zealand nei. O le tūlanga o iloa I le taunu ungo se suenga sa whaia I le sua vai le mo umia po le waste water. E tūlai mai le nei tūlanga, ai o lo tau fua le malo, e tā ofi le whaatupeina o mea whai ngā ruenga I sue ai po a fiesta ngā te le vailusi le COVID. E le o iai se tau I le taimi le nei mo mea ia po o test kits, e sue ai le tangata pe o a fia o ia le vailusi pe le ai. O le lipoti au pito lata mai le aso fitu o Januari, a le vaenga sue whaasai nisi le ESR, o whaalia marino ai, o le fua evelesi mo le atunu atoa, e tusa le ma le valutesi ma le 5 miliona kopi o le vairusi il tangata e totasi, e tusa le ua whaatoluina ua maua lungai, na ilo le tūlanga na iai le o ngā de tonu o le tau e de tongo e ai lau la aupo o le spring, hea mai ua maua lunga atu, na ilo le a whainga o pito maua lunga na whaamawina I le masina o te sema.
o le lipoti au pito lata mai le mtanga luenga le soifua maloloina na whaalia mai ai o lo alua e pea i lunga la whaio tangata e tau fia i whale mai mo tonga fitinga i vai aso te itasi ona o le COVID e o ana i le vai luanga o le pole sa ua tolu se lau luas fulfala whaio e na tau fia i tono whale mai ona o le wha mai whailo mai e ali i fo mai o lo o whea ngai masa i li linga nei e whapea e mauti no lava o le a ngai pea ina to tele tangata e mau e le vailusi o le COVID a o whenga iai ma le tau maa whana. I le taimi nei, ua wha mao nia mai e le malo New Zealand, o lau li wina, pe wha awau pea pe a umara masina o February, o na wha atupe le malo, ia le tau o tali fofonga po o masks, ato ai fo imo masini e sue ai le vailusi o le COVID po o rat tests. Whairo mai e Becky Jenkins o le mtanga luenga le soifua malo loina, o le a whailo mai lava mo le sila fielo tele o le tino u ia se tū langa ma se whaai unga mautu o le a whaia le malo e tusa o le nei mata upu. A o ye pei mata upu tau le soifua malo loina e valu afe wha se fulu la whaai o mai fau COVID sa wha mawina le tono le tino u le vai aso na tenei whaari aie le te whatuora e lata i le lima afe le a whaio i la tau o e na maua mua fo i le wha mai a o le ua toi a fia. To ono tangata sa ta fia i le tono potu mo mai ti ngā ina mai la wha inga i tonu sa lau lufu wha o i la tau sa tongo fitia i whale mai. E fitus fulu fitu la wha i o e na mare liu i le vai asa taruai ona o le COVIDis furuiva e tu sai o wha maunga nei mai le mtanga luenga le soifua maloloina. O le aso lulu atai ao, e se e atuaili tu mano atoa Wellingtone, i le vaenga e lua o le whaasoa soa ina le lei o le suavai, o na ua mai tau ina le whainga tau na whaamalia ina o le manao, mo le vai tau mawhai le nei vai taimi. O le ao fie i lalo le vaenga e lua, o le whaasoa soa ina le lei o le suavai, i a Wellingtone atoa, whaapele a i Porirua, o le Hutt City atoa ma Upper Hutt. Ma e a mātou na whaapa malu le sā ma le tapu le nei e le vailuanga o le pōa nā nei. Whailo mai e whapea o le whaiunga e se e atu le tu malo Wellingtone atoa i le vaianga lua o le whaasoa soa ina te tau o le suavai na whaamalo sia ina ua whaamawina na o i le selau iwa 5 miliona lita o le suavai sa mana o mia mo le tu malo atoa i le aso lua le aso iwa o Januari lua afe lua sifuru le whaa. Whailo mai le pulenga o le suavai o Wellingtone, le Wellington Water, e mauti no lava o le aarua e pe ilunga le mo o mia o le suavai a o whaasolo o na toe fo i mai tangata Wellingtone ia sa malanga e se atu mo le vai taimi o aso malo lo. Whailo mai fo i o le maulunga o la whai o le suavai mo o mia e tangata wha o popo iai mo le tele o paipa o le suavai o lo mama ua mafua ai ona te le a whaina ma tau le lava ai ma le suavai le tū malo a toa. O sa ma tapu o la wha maluina o le suavai e wha apitoa lea mo a inga ai lea o fi ai business ma company. Peitai, o lo whautuaina mai e le pulenga o le vai company a to ai ma business uma eina ia tau ma whai e whautangia ma whataua ia le tūlanga uti ua i ai le suavai. O le vaenga i lua, ua sa ai o na whaonga ina whaanga au e fui ai to ngā la au, ea mā whautua ina e fo i tangata uma, ina i tau ma whai e whaonga le leil sua vai, ia i lalo ifo le whami nute le umi e tā ele ai, ia ma fua ma whaasoa soa le lei, ia isi vaenga i au fia ai le whaia leo tanga mea, ma le fufulu ina o ipu. E au ki lani ua vesilingi ai se whai unga e si tia le tau o pāsese o pāsi mana whaafi a toa ma vaala o pāsese. Whai loa le pulengo a wala o whela o inga au ki lani le Auckland Transport ia le lato fuafuanga e amata ai le masina fau o na si le fast food sene le tau o pāsese o pāsi whape hoi no whaafi a maise o vaala o pāsese mo au ki lani a toa. O le mafuanga o na whapea ua te le lava se a whaina o le nei la o le pulenga o Aukilani i le taunga tā o le tau o loa i le nei vai taimi. Whailo mai e whaarapoutonga tangata e whao ngā ina ia au nanga le Public Transport Users Association
o se fuafuanga le fitau i tele le nei whainga wa tili ai ona le fia whaonga ina te ngata i a pasi mono fuafi e whe malanga iai. O le asonga fua sa whailo ma iai le Auckland Transport i le sitanga le nei e tusa ma le ono te si ma le 2% i le tau e wheo a iai a wala lau tele o whela ua inga i le tonu au kilani. Ua sa so o le whaalinga ma le whailo mai alo ia o le whaai unga le malo ni sila e tau fia ai e le whaia le ngā ruenga ma le atina ai e whausi aini a wala mo no whaafi ma mai le tonu au kilani le Auckland Light Rail Project e pei ona ta ua i le tātou tala ana nafi. Ua lipotia mai le mai au na whaia se whailo inga i le vāo le pālemia ia Christopher Luxon ma le tupo tangata Maori o Tuheitia a o lumana iai se hui po se tau o fianga tele a Maori o New Zealand. E tala noi nai a tunga lunga ma popo lenga o Maori i fuafuanga le whainga malo so whaatasi a New Zealand. O le masino te sema sa talo ina ai le tupo Maori ia se whaatasinga tele a nuu mata i tai o tangata Maori ona upopo lenga i fuafuanga ma porkalame a le whainga malo. O le meifon tanga tele a iwi o Maori uma o New Zealand o le a whaia le i le astona i o lumana inai i le malai tu ranga waiwai i le nuu o Ngarumahia i Waikato. O le whaamamoe au tu ina ia talanoa ina ai ma pāsia se tali e tangata Maori i whainga whaavai le whainga malo so whaatasi. E whaita uawe tangata o manatu o le a whaatasi atu mo le awai lea fon tanga tele e pei ona fuafuaina. O le whailo inga whaapitoa i le vāo le pālemia ia Christopher Luxon ma le minstau la tina e o tangata Maori o Tama Potaka ma le tupu o Kingi Tuheitia na whaia lei le tai aula songa fua nafi i le nuu o le tupu Maori i Ngaruahia. O le iwi o le Waikato Tainui o le a talimalo ai le whaatasinga le nei le astonai. Ua whaamania mai leo leo o lo whanga solo la tau suenga i lona tolu o mata upu e haafi aini o loa na avele i te tongia e so tai mal tamaita i hui pule le partia le Greens o Coloris Garaman. Ua so le suenga batu ua inga na alia di mai le vai aso na tenei e whaasanga il tamaita i hui pule le nei i ni ofu e whaapea e na te le i te tongia i se whale ofu i au kilani e ngoa o le Scottish Boutique. E o mai nei, e le i tu ina mai se whaamtalanga alo ia mai te maita i whai pulele nei, e tu sa o lea mata upu ona sa malanga o ia i whafo. Whaali e leo leo, wala tau maua se li poti, mai le whale loa, e ngoa o le Creative Works i Wellingtone, e masalomi aini ofu na ave ai le i te tongia, mai lo la tau whale, i le aso luas fuluono o ke topa, tau sanga na te nei, mai o loo masalomi ai le tamaita i whai pule o Coloris Caraman. O le whale ofu le nei le Cuba Street, e tele ina mawai ofu taunga tā mō tamaitai, ma isi o loa mō mea alofa, ma o loa mō te tono whale. O le asonga fua na whato a fo i mai i New Zealand, tamaita i whai pule o loa a fia, mai sana malanga i whafo, mai sa wha moe, e whailo i ai ma taitai o le lātou pāti o le Greens, o James Shaw, Marama Davidson. O le so u amata whaamamarua i le tū la whono le malo New Zealand, e whaonga ai lunga o whaangota o kompani ma pisinisi uma, e a fia i le whaiva o leina o umi e toso i le vasa, po o long line boats, e po ea i ato a la tu whaiva, mai e mawai, ato ai fo i mai e toe la whai i le Sami. O le nei pol kalame al malo New Zealand, e tu salona tau mo le valus fuluono miliona tā la. O le nganga ma le wha moe au tū, ina ia whaalele iai le lipo tia lea ma le wha mau mawina. O le au whainga mai tu a inga o ia e maua mai ia i tu a inga o whainga whaiva, i ngā tei whale o le tunu i leisi whātau sanga o lumana inei. Whaalia mai e le li professor sa i li linga o le ngā tei whale i le University of Otago o Bruce Robertson e whapea. E atangi e whaamau maunga le malo New Zealand, e matua le sao ma le ato toa, e whaamau maunga mai wa whaangota o lo whaangota ina ngā te whale o le tunu e tusa o isi mea ola ia o lo maua i o lātou whaiva, e pei o seals ma sea lions,
Ai mai se o le ia o le manua po o le dolphin. Ta ua ia Robertson o leo ngā o le ia i o mea pu e ata i lunga o wa whangota nei ina ia mau o mai maisi mea ola ia tele ina mamate i le taimi o ia whai ngā whaiva. Na ia ta ua e le sā, ia le sā tia fua nei mea ola le sāmi i taimi o whai ngā whaiva nei, ae e mana o mia o nei loa ma wha mau mawina. O le whainga māsani o tele tausanga o sa wai, e iai le tangata mai le ofisa o whainga whaiva e malanga i wa whangota nei, mo le whaia o wha mau maunga. Pei ta i tele a ina le tofu le wha whangota mo le sui o le matanga ruenga, ai o le whaonga ina o me pueata e mauti noa e maua umai ata e mana o mia. O le nei Paul Kalame o se vaenga o tau whainga e pui puia ma whaasa o ina me olo le Sami e au fiai le manua lea e whaingo ina o le Maui Dolphin e na o ngā Sami lawa o New Zealand e mawai. E o mai le taimi nei, ua sili atu i le sa lau afe la whai o whana ua umauna le stala ina alo ia i le tu la whono, tanua na tatala ia le stala le malo New Zealand i le masino iuni o le tausanga ua mamae. O le nei tu la whono e mana o miai te ngata e lua se lau tolus fulu lima afe la whai, ua whai o la tu le sene o miai ni a o penga malosi, ina ia le stala la tu whana a o le io i le vai wanga o le tausanga i lua afe se fulu ma le malu. Whaaria mai e le whaatonu o le pūlenga saonga le mua whana o Angela Brazia. E lata i le se 4% o le au whaile i sene o whana ua uma o na le stala la tua penga ma e au pito to tele tangata e lala i le motu i saute. Na ia tā ua o le nganga au tua le stala le nei ina ia tā o fiai mo pui puia le o no mau e tangata whaatupu vevesi o nei tu a inga o a upenga. E le ngata i lea, ia ai fa befo ina feso sani e fai ngo fiai le ngā ruenga leo i le sua ina o ni whana e ono whao ngā ina i ni sori ngā tūla whono. Ua whailo mai alo ia le mā lo o le motu na uru i le Pasifika o le a motu sia tu mau na so tanga alo ia ma le mā lo o Taiwan ai o le a sanga ia tu e alo ia lo na maa whea alo ai wha le mā lo ma le mā lo te leo saina. O le atunu mua lea na au whaatasi ma Taiwan o ia wha iloa alo ia le wha muta ai o na so tanga wha le wā lo ma Taiwan ina ua uma le pā i ngā pālota le motu e sa ili aiso na Pelestene fau. O le whaasara launga mai le mālo na uru na tā ua mo iai o le wha ai unga toi wha mausa lilo na wā whenga iai ma le mālo saina o se tūlanga tāla whengai mo le lelei ma le manuia o le atunu u whaapea mō la tūta ngata. O Taiwan e pei o na sila fia, e ui ina ua tele tausanga o iaila na ia lava whai ngā mālo sa o loto, ai o lo tāla i pēr saina i tūlanga whaale wāo mālo, e whaapea o lo motu o Taiwan, o se vaenga o saina, ai le o se mālo po o se atunu u tūma oti. O le taunu unga o le pālota a Taiwan ni lesta o nai taluai, toi manu mālo ai, i le tofi Pelestene i a le li ingo i a Lai Ching-te o le partia le TPP, le Democratic Progressive Party. O le motusi ailai na uru o na sotanga wha le mālo ma Taiwan, o te toi ai nei na o le se furulua, la wha o isi mālo ma tunu o le laololangi, o lo whai me pēr whaatasi ma o lātou walo ia Taiwan. O mālo nei e o fiai kua te mala, Paraguay, Palau, atoa male atu Marisala po le Marshall Islands. I tā longa, o mātu mālole au hoki ali i New Zealand le Black Sticks, i le la tā longa ma le au mai le tunu o Chile mai a Melika i saute, o aio le tā longa na po i Oman, e tolu New Zealand i le tasi a Chile. O le tā longa mua lea le Black Sticks, i le tauwanga o lo whanga solo nei, e sa ili aiso nā wanoa mo le Olimpeka i Falani. O le lātou tā longa lona lua, i le tai au le solulu, o le a whetau iai ma le au malosi e sia mani, le ana whai i nai ana pō le au a kanata, e iwa i le hai. I hea o le whai unga le nā o telefau.
Toi whātala whātulu tātou tunu i saisi whao pōponga le nei, o tātou tala whau mai Samoa. E lua wa meli lau pāsese lea wa whaatulanga e taunu mai i le vaiaso le nei, o le waa mua lea mo le tausanga le nei lua afilu sa fulma le whaa, lea e taunu mai le taiao nei, ma le taiao le aso sā lea wha moe, o le a taunu mai le isi meli lau pāsese. E le reporti al whala puputonga tangata tā whao mai mo mai Samoa le turisi, e si lia ma le lua se fulwa ameli, o le a whealo tātua tunu i le reitu sanga a toa. O le vaiaso mo foi o le masino Februari, o le a tau nu oi foi le isi wa ameli lau pasese lo tātua tunu. Talu wai le tūlanga le leo le whaalau i loa o Samoa i a tunu i whafo. E pei foi o na mori mawina le vaiaso o tua nai ma le nei foi vaiaso, e le whaangaso longa tau wanga tau sala le Miss Global, lea o lo whai el te maita i Heilani Kurupu ma sui o Samoa, wa o se whaalau i loa le mo le teimi mo mua Samoa, e le foi fola o tau wanga o te maita i tau sala lo langi. O le aunga au tuo ni wha moe moenga e peo na wha i loa le so upu o le pūlenga o tangata tā whao mai mo mai Samoa, taima le langi tutuila wharao. Ia tele le ta mau ai nge mawhai on sa mai, e tangata o isi atunu o le langi a whea Samoa, ma si ti ai lo tātu ta mau ainga, e le ngata o pisi nisi la iti, ai wha pena fo i lo tātou atunu. Wa wha i loelo visala wha ai tau a Samoa, wa o ngatasi a lātou wha maunga o le tau, ma le manta i tuine o viso wha ai tau a isi fo i atunu te tele lo langi. O le tausanga lua awhilu se fulmaltonu wa wha mawina, o se tausanga ua pito i sili o na vevela, mai tausanga o maua tua nai. Ova malima su tausanga taluai. Ia o le lua whelu o tolu tausanga leo te a. O le tausanga o wha mawina, o le tausanga o pito i sili o na vevela, mo le lalolangi ato. Whaalia le sui o le wa aitau a Samoa, wa mai tawina lau scientisi a le lalolangi. O le a ngai pe i lunga le māloso le vevela le lalolangi atoa, ma e le o se tūlanga le leile le mai te watu a Samoa, ai whape fo ia tunu o lo i le tūlangi le nei o le Pasifika. Na tū whātasia tupulanga o lima te mai tae o le whianga o ngā taiwai, o le tausanga e awhiv se lau valu se fulvalu se mea lofa tupe, e lua se fulwafe tā lai whai mea lofa tuai, mo le a onga tūlanga lua lo lātu wa whianga i ngā taiwai lava. O se fia telen tō whaatasia i lātou nei e wha ai longa i le atoanga o le tai lima se fultau sango nisio i lātou. Na o lātou tū whaatasia i male nei se leni, e wha amanatu ai lo lātou wola o aoina, na whafoa mai te tono le lau mua. O le wha moe foi o le se leni watu i nātu le pūlenga le a onga tūranga lua ngā taiwai, e wha atino ai nisio mana onga o lo i iai le a onga, e whesoa soani e i e wha ade leia, le tūlanga o le a oina, o alo ma whanau o le fio anga o lo i iai le temile nei, wha solo atu i le lumanai. Wa maalilie le laulau a fono le komiti whaatono le lakapisa moa, e lātou te toi tu ina atu le isi se furma le lua maasina wha o popo, e wha awa wai tiu te tau ave o le o loo wha o lulu ia i le temile nei, whalau mawaenga Vincent te whipule ai. O le sui o le komiti ia whalau mawaenga titi mai a te fua, na ia whaai loa o whaai unga sa fua i lungo i loi longa sa whaatino i komiti, ma au tasi e toi whaawa wina le tautua whaau popo mo le tausanga i tasi i le officer city o le lakapisa moa. O le tausanga i tasi wa toi whaau popo e atoa i ele se furu tausanga o le tautua wha officer city a le fionga ia whalau mawaenga Vincent te whipule ai i le officer o le lakapisa moa. E lei tu au no ina le pūlenga o le soifua malolo ina sa vai, na lātou ngā ruenga whaatino le neitau sanga wa amatalia, e au noma le tu i nātu i a ao le tua na te taita ia ngā ruenga whaatino uma o le neitau sanga lua whedua se funma le whaa. O se sauni ngā lotu na whaatu tei e le vaiaso o mawai, na whaatasi mane ai le au whai ngā ruenga mai whane mai whae tu māloi sa vai, ma le au whai ngā ruenga i tua sivi, i le manu le ka le se whakasai tua sivi whaatu tei ai, le sau ni ngā loto e tu i nā tuai lātu ngā ruenga i le tua. O se tasi o vaenga no lātu tāro sia i tālo sanga,
O le tui natu leo ngase uma o loo ta oto I whane mai savai, whapea foi I whamanu yanga le tuamalana whamalo longa, I a ao o li imatama I tai fo mai, e a wala tuailana whamalo longa, I le mamalo le atunu o le asulu whaiane, E mauta ngase le motu tele sa la whai. O tātou tala fawia mai sa moa mōle ne yaso, manuia tiute fe au mga alwengo le awhenga iei, whasoi foia. Malova tai whafonga le tunu I tātou telefoni a wauli, taimi le ulua sifuru minute wa te nei le se furu male lua. Tai maula mle whafonga il tasi la o nei wha waulo tātou musika o le nei afiafi po le nei a wauli. Ia tai tō lua ina le mamalu le tunu ia a ofia ngai manai malo longa la iti le tō tele o le toi wha waile o tiu te mga alu. Wha malo ngā lua le nei aso, wha malo wha il whaiva. Malo fo ia vitavale umana valo o feo I lungo le ala tele mo ta faonga o lisi o ngā luenga ia maasi singa mfuafua uma. Ta lofa lava o si fonga ni ula mui Wellington. Salumana I elele ua mafuai Na ocho e asiasi mai ai Awa wa faisi umi O tātou vala vala Wa lewa fo I tu sanga Whaafatai tele Ile nei lao lao Wa whaava no aina I lata whailoa inga Esa o lava e whaababau lava inga Bea tātou mafuta whaatasi Via I le tama o I le langi Le isura e lomani e susu e lona whaamalama Mato e vava I lona whaasino manga E mana tua pula, aele e mana tua whaala e o na o le ngangana Lo unau ta inga I aso o le whau Le mafutanga I a whaau Mafusia I tātou I le whela whali Ala una talena Tātou tutu whatasi Lo ua o le aliliu Ai ua o iloa Ua o la ipuniu Ua tala eslo pepe I foa foanga A le sili sili ese O lupa salva ese A ua fui fatasi Langona na o le nei pese Wa ato tupe le pala Fa awhatai ai le li Le tātou mafutanga E folau lo me isa
Fia i tātou I le whela whani Ala ula talena Te tātou tutu whatasi Talofa pa o tono pelongi o lo e whafonga mai i le si fonga laumbo I Wellington.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Nei uala fai fia momoli Wa winga ame umai lo utafi Ite ian le tala Ai wa ululu matafola Nata fasua ile alofa Tala noa imana onga Tangilele malongo tino langona O tele fia fa matal Tele ilo ale mafua anga O tele ilo hai Nalaba E a o fatali Lenu o fatali Ai a faila aba ai aluwa alu leto fetawi Lenu o fatali Ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami Na na Staying on my mind all day. I'm still waiting for a phone call one day. I just wanna know ya, baby, just show ya what kind of love I can always give. I waited so long for you, baby, you're making me wait all day. Ain't no other girl that I want. You're just you and me right from the start. Just one chance to be your man. Yeah, yeah, yeah. To be your man. I am fatali, lenu o fatali. I afaila aba I aluwa alu leto fetawi. Lenu o fatali, I ole fatali. Be one oi I mo I amo le sami. Na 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 na. Sio uau o lo fa ma ulangonga I fa avavau o ai panga o le ngei wale kaulau sa u fa kali e pe ka ikele I sau na ku fesili I lo loko pe ai sea pe mafua o nga o ha o sau mai kua o lava ai o lava I pala pala ai o ngai mo fole fale o sia u kama a o u ko ale o fo ale va venga o e ai o aso mai le Facebook e ha o lo live ai au video ku ai le ai so kali mai but that's all right vai le ngu I le fia iai Fai mai o manu le fele le ma le fia fia I see I feel my silly I ta ua anu ia o e ma le fia fia ave ma o e lo falena pa vola talo ya Emanuia a o fatali o fatali I faila aba I alu leto fetawi Lenu o fatali I ole fatali Be one oi I mo I amo le sami Be a o fatali Lenu o fatali I faila aba I alu leto fetawi Lenu o fatali I only fatali Be one oi I mo I amo le sami
inga o me fo e mata a mai le suai fulu o agua le vesi ai o le lalo langi fa a pea fo ina o tangata e mawa i le mai o le fulu ai ma se la vala to o lo E whaatalo whaatu i le maru lau whaafonga i le nei whaao pōponga o talafau o le si whoka le lau mua i Wellingtone mo le nei aso lua le aso sfuruono Januari lua awhi lua sifuru mo le whaa. O lo lau lunga i talafau le mawa e o le pipisi o le vaenga i lima o le vailusi o le COVID sfuruiva i New Zealand nei. O le tulanga o i loa i le taunu ungo se suenga sa whaia i le sua vai le mo mia po le waste water. E tūlai mai le nei tūlanga, ai o loo tau fua le malo, e tā ofi le whaatupeina o mea whai ngā ruenga e sue ai po a fiestanga te le vailusi o le COVID. E le o iai se tau i le taimi le nei mo mea ia po o test kits, e sue ai e le tangata pe o a fia o ia i le vailusi pe le ai. O le lipoti au pito lata mai i le aso fitu o Januari, a le vaenga sue whaasai nisi le ESR, o whaalia marino ai, o le fua evelesi mo le atunu u atoa, e tusa lea ma le valutesi ma le 5 miliona kopi o le vailusi il tangata e totasi, e tusa lea ua whaatoluina ua maua lungai na ilo le tulanga na iai le o ngā de tonu o le tau e de tongo e ai lau la aupo o le spring, hea mai ua maua lunga atu na ilo le a whainga o pito maua lunga na whaamawina i le masina o te sema. O le lipoti au pito lata mai le mtanga luenga le soifua maloloina na whaalia mai ai o loo alua e pea i lunga la whai o tangata e tau fia i whale mai mo tonga fitinga i vai aso te itasi ona o le COVID. E o ana i le vai luanga o le pō le sa ua tolu se lau luas fulfala whai o e na tau fia i tono whale mai ona o le wha mai. Whai lo mai e alifo mai o loo whea ngai masa i linga nei e whapea e mautino lava o le a ngai pea ina to tele tangata e mau e le vailusi o le COVID a o whenga iai ma le tau maa whana. I le taimi nei, ua wha mao nia mai e le malo New Zealand, o lau li wina, pe wha wau pea pe a umara masina o Februari, o na wha tupe le malo, i le tau o tali fofonga po o masks, a to ai fo imo masini e sue ai le vailusi o le COVID po o rat tests. Whairo mai e Becky Jenkins o le mtanga luenga le soifua maloloina. O le a whairo mai lava mo le sila fielo tele o le tino u ia se tū langa ma se whai unga mautu o le a whaia le malo e tusa o le nei mata upu. A o ye pei mata upu tau le soifua maloloina e valu afe fase fulu la whaio mai fau COVID sa wha mawina le tono le tino u le vai aso na tenei. Whaari ai le te whatuora, e lata i le 5 afe le a whaio i la tau, o e na maua mua fo i le wha mai, a o le ua toi a fia. To ono tangata sa ta fia i le tono potu mo mai ti ngā ina, mai la whainga i tolu sa lau lufu wha, o i la tau sa tongo fitia i whale mai. E fitus fitu la whaio e na mare liu i le vai asa taruai, ona o le COVID fruiva, e tu sai o wha maunga nei mai le mtanga luenga le soifua maloloina. O le asa lulu atai ao, e se e atu waili tu mano atoa Wellingtone, i le vaenga e lua o le wha soa ina le lei o le sua vai, o na ua mai tau ina le whainga tau na wha amalia ina o le manao, mo le vai tau mawhai le nei vai taimi. O le ao fie i lalo le vaenga e lua, o le wha soa ina le lei o le sua vai, i a Wellingtone atoa, whapele a i Porirua, o le Hutt City atoa ma Upper Hutt. Ma e a matona wha malu le sā ma le tapu le nei, e le vailuanga o le poa na nei. Whailo mai e whapea o le whaiunga e se e atu le tu malo Wellingtone atoa i le vaenga lua, o le wha soa ina te tau o le sua vai, na wha malo sia, ina ua wha mawina na o i le salawi wa 5 miliona lita o le sua vai, sa mana o mia mo le tu malo atoa, i le aso lua, le aso iwa o Januari, lua afe lua sifurma le wha. Whailo mai e le pulenga o le sua vai o Wellingtone, le Wellington Water, e mauti no lava o le aharua e pe ilunga le mo o mia o le sua vai,
a o whaasolo o na toi fo i mai tangata Wellington ia sa malanga e se atu mo le vai taimi o aso malo lo. Whaelo mai fo i o le maulunga o la whae le sua vai mo o mia e tangata whao popo iai mo le tele o paipa o le sua vai o lo mama ua mafua ai o na te le le a whaina ma tau le lava ai ma le sua vai le tū malo a toa. O sa ma tapu o la wha maluina o le sua vai e wha apitoa lea mo a inga ai lea o fi ai business ma company. Peitai, o lo whautuaina mai e le pulenga o le vai company a to ai ma business uma eina ia tau ma whai e whautangia ma whataua ia le tūlanga uti ua i ai le sua vai. O le vai ngai lua, ua sa ai o na whaongaina whaanga au e fui ai to ngā la au, ea ma whautuaina e fo i tangata uma ina ia tau ma whai e whaonga le leil sua vai, ia i lalo ifo le whami nute le umi e tā ele ai, ia ma fua ma whaaso soa le lei, ia isi vaenga au fi ai le whaia leo tanga mea ma le fufuluina o ipu. E au kilani ua vesilingi ai se whaai unga e si tia le tau o pāsese o pāsi ma no whaafi a toa ma vaala o pāsese. Whaai loa le pulengo a wala o whela o inga au kilani le Auckland Transport ia le lato fuafuanga e amata ai le masina fau o na si le fast food sene i le tau o pāsese o pāsi whape hoi no whaafi a maise o vaala o pāsese mo au kilani a toa. O le mafuanga o na whapea ua te le lava se a whaina o le nei la o le pulenga o au kilani i le taunga tā o le tau o loa i le nei vai taimi. Whailo mai e le whaarapoptonga tangata e whaonga ina ia au nanga le Public Transport Users Association o se fuafuanga le whitau i tele le nei whainga ua tili ai ona le fia whaonga ina tangata i a pasi mono fuaafi e whe malanga iai. O le asonga fua sa whailo mai ai le Auckland Transport i le sitanga le nei e tusa ma le ono tesi ma le 2% i le tau e wheo ai a wala lau tele o whela ua inga i le tonu au kilani. Ua se so o le whaaringa ma le whailo mai alo ia o le whaai unga le malo ni sila e tau fia ai e le whaia le ngā ruenga ma le atina ai e whausi ai ni a wala mo no whaafi ma mai le tonu au kilani le Auckland Light Rail Project e pei ona ta ua i le tātou tala ana nafi. Ua liputia mai le mai au na whaia se whailo inga i le vāo le pālemia ia Christopher Luxon ma le tupo tangata Maori o Tuheitia a o lumana iai se hui po se tau o fianga tele a Maori o New Zealand. E tala noi nai a tungalunga ma popo lenga o Maori i fuafuanga le whainga malo so whaatasi a New Zealand. O le masino te sema sa talo ina ai le tupu Maori ia se whaatasinga tele a nuu mata i tai o tangata Maori ona upo lenga i fuafuanga ma porkalame a le whainga malo. O le meifon tanga tele a iwi o Maori umo New Zealand o le a whaia le i le astona i o lumana inai i le malai tu ranga waiwai i le nuu o Ngarumahia i Waikato. O le whaamamoe au tu ina ia talanoa ina ai ma pāsia se tali e tangata Maori i whainga whaavai le whainga malo so whaatasi. E whaita uawe tangata o manatu o le a whaatasi atu mo le awai lea fon tangatele e pei ona fuafuaina. O le whailo inga whaapitoa i le vāo le pālemia ia Christopher Luxon ma le minstau le atina e o tangata Maori o Tama Potaka ma le tupu o Kingi Tuheitia na whaia le le tai aula songa fua nafi i le nuu o le tupu Maori i Ngaruahia. O le iwi o le Waikato Tainui o le a talimalo ai le whaatasinga le nei le astonai. Ua whaamania mai e leo o lo whaanga solo la tau suenga i lona tolu o mata upu e haafi aini o loa na ave le i te tongia e so tai mal tamaita i hui pule le partia le Greens o Coloris Garaman. Ua so le suenga batu ua inga na alia di mai le vai aso na tenei e whaasanga il tamaita i hui pule le nei i ni ofu e whaapea e na te le i te tongia i se whale ofu i au kilani e ngoa o le Scottish Boutique. E o mai nei, e le i tu ina mai se whaamtalanga alo ia mai te maita i whaipulele nei, e tu sa o lea mata upu ona sa malanga o ia i whafo. Whaali e leo, wala tau maua se li poti, mai le whale loa,
ingoa o le Creative Works I Wellingtone e masalomi ai ni ofuna ave ai le I te tongia mai lo lātou whale I le aso luas furuono o ke topa tausanga na tenei mai o loo masalomi ai le tamaita I whaipule o Colliery's Caravan. O le whale ofu le nei le Cuba Street e tele ina mawai ofu taunga tā mō tamaitai ma isi o loa mō mea alofa ma o loa mō te tonu o whale. O le aso ngafua na whato a fo I mai I New Zealand tamaita I whaipule o loa a fia mai sana malanga I whafo mai sa wha moe e whailo I ai ma taitai o le lātou pāti o le Greens o James Shaw ma Marama Davidson. O le so u amata wha amamarua I le tū la whono le malo New Zealand e whaonga ai lunga o whaangota o kompani ma pisinisi uma e a fia I le whaiva o leina o umi e toso I le vasa po o long line boats e pu ea I ato a la tu whaiva mai e mawai ato ai fo I mai e toe la fwa I le sami. O le nei polo kalame al malo New Zealand e tu salona tau mo le valus fuluono miliona tā la. O le nganga mal wha moe au tū ina ia whaalele iai le lipo tia lea ma le wha mau mawina. O le au whainga mai tu a inga o ia e maua mai ia tu a inga o whainga whaiva I ngā tei whale o le tunu I leisi whātau sanga o lumana inei. Whaalia mai e le li professor sa I li linga o le ngā tei whale I le University of Otago o Bruce Robertson e whapea. E atangi e wha maunga le malo New Zealand e matua le sao ma le ato o toa e wha maunga mai wa whaangota o lo whaangota ina ngā tei whale o le tunu e tusa o isi mea ola ia o lo maua I o lātou whaiva e pei o seals ma sea lions ai mai se o le ia o le manua po o le dolphin ta uai Robertson o leo ngā o le ia I o mea pu e ata I lunga o wa whaangota nei ina ia mau o mai maisi mea ola ia tele ina mamate I le taimi o ia whainga whaiva. Na ia ta ua e le sa, ia le sa tia fua nei mea ola le sami I taimi o whainga whaiva nei, ae e mana o mia o nei loa ma wha mau mawina. O le whainga maasani o tele tausanga o Sawai, e iai le tangata mai le ofisa o whainga whaiva e malanga I wa whangota nei, mo le whaia o wha mau maunga. Pei ta I tele a ina le tofu le whaafangota mo le sui le mta ngā ruenga, ai o le whaonga ina o me po ata e mauti noa e maua o mai ata e mana o mia. O le nei por kalame o se vaenga o tau mwhainga e pui puia ma whaasau ina me olo le sami e au fiai le manua lea e whaingo ina o le Maui Dolphin e na o ngā samilawa o New Zealand e mawai. E o mai il taimi nei ua sili atu I le sa lau afe la whai o whana ua umauna le stala ina alo ia le tu la fono, tanua na tatala ia le stala le malo New Zealand I le masino uni o le tausanga ua mamae. O le nei tu la fono e mana o miai tangata e lua se lau tolus fulu lima afe la whai ua whai o la tu le sene o miai ni a o penga malosi ina ia le stala la tu whana a o le io I le vai wanga o le tausanga I lua afe se fulu ma le malu. Whaaria mai e le whaatonu o le pūlenga saonga le mua whana o Angela Brazia. E lata ele se 4% o le au whaile sene o whana ua uma o na le stala la tua penga ma e au pito to tele tangata e lala I le motu I saute. Na ia tā ua o le nganga au tua le stala le nei ina ia tā o fiai mo pui puia le ono maua e tangata whaatupu vevesi o nei tu a inga o au penga. Ele ngata I lea ia ai fa fo ina feso sani e fa ngo fia I nga ruenga leo I le suaina oni fana e ono fa o nga ina ni sori nga tu la fono. Ua failo mai alo ia le malo o le motu na uru I le Pasifika o le a motu sia tu mau na so tanga alo ia ma le malo o Taiwan ai o le asanga ia tu e alo ia lo na ma fe alo ai fa le malo ma le malo tele o saina. O le atunu mua lea na au whaatasi ma Taiwan o ia wha lo alo ia le wha amuta ai o na so tanga wha le wā lo ma Taiwan ina ua uma le pā I ngā pālota le motu e sa ili aiso na Pelestene Fou. O le whaasara launga mai le mālo na uru na tā ua mo iai o le wha ai unga toi wha amausa lilo na wā whenga iai ma le mālo saina o se tūlanga tāla whengai mo le lelei ma le manuia o le atunu u whaapea mo la tūta ngata.
O Taiwan e pe ona sila fia, e ui ina ua tele tausanga o iaila na ia lava whai ngā mālo sa o loto, ai o lo tāla i pe saina i tūlanga whaale wāo mālo, e whape o lo motu o Taiwan, o se vaenga o saina, ai le o se mālo po o se atunu u tūma oti. O le taunu unga o le pārota a Taiwan ni lesta o naitaluai, to e manu mālo ai, i le tofi Palestine i a le li ingo i a Lai Ching-te, o le partia le TPP, le Democratic Progressive Party. O le motusi ailai na uru o na so tanga wha ale mālo ma Taiwan, o te toia i nei na al se furulua, la wha o isi mālo ma tunu o le laulolangi, o lo whai mea pēr whaatasi ma o lātou walo ia Taiwan. O mālo nei e o fiai kua te Mala, Paraguay, Palau, atoa male atu Marisala po o le Marshall Islands. I tā alonga, o mātu mālo le au hoki a li New Zealand le Black Sticks, i le la tā alonga ma le au mai le tunu o Chile mai a Melika i saute, o aio le tā alonga na po i Oman, e tolu New Zealand i le tasi a Chile. O le tā alonga mua lea le Black Sticks, i le tauanga o lo whanga solo nei, e sa ili aiso nā wanoa mo le Olimpeka i Falani. O le lātu tā alonga lona lua, i le tai au le solulu, o le a whetau iai ma le au malosi e sia mani, le ana whai i nai ana pō le au a kanata, e iwa i le hai. Ia o le whai unga le nā o te lofau. Toi whātala whātulu tātou tunu i saisi wha o pōponga le nei, o tātou tala whau mai Samoa. E lua wa ameli lau pāsese lea wa whaatulanga e taunu mai i le vaiaso le nei, o le waa mua lea mo le tausanga le nei lua afilu sa fulma le wha, lea e taunu mai le tai au nei, ma le tai au lea so sa lea wha moe, o le a taunu mai le isi meli lau pāsese. E le reporti al whalapo putonga tangata tā whao mai mo mai Samoa le turisi, e si lia ma le lua se fulwa ameli, o le a whealo tātua tunu i le reitu sanga a toa. O le vaiaso mo foi o le masino Februari, o le a tau nu oi foi le isi wa ameli lau pasese lo tātua tunu. Talu wai le tūlanga le lea le whaalau i loa o Samoa i a tunu i whafo. E pei foi o na mori mawina le vaiaso o tua nai ma le nei foi vaiaso, e le whangaso longa tau wanga tau sala le Miss Global, lea o lo whai el tamaita i Heilani Kurupu ma sui o Samoa, wa o se whaalau i loa le mo le teimi mō mua Samoa, e lea fwoi whola o tau wanga tamaita i tau sala lo langi. O le aunga au tuo ni wha moe ngā e peo na wha i loa le so upu o le pūlenga o tangata tā whao mai mō mai Samoa, taima le langi tutuila wharao. Ia tele le tamau a inge ma whai on sa mai, e tangata o isi atunu o lololangi a whea Samoa, ma si ti ailo tātu tamau a inga, e le ngata o pisi nisi la iti, ai whapena fo ilo tātou atunu. Wa whai loilo visalwa ai tau a Samoa, wa o ngatasi a lātou wha maunga o le tau, ma le manta i tuine o visalwa ai tau a isi fo i atunu o te tele lololangi, o le tausanga lua awhelu se fulmaltonu wa wha mawina, o se tausanga ua pito i sili o na vevela, mai tausanga o maua tua nai. O wa malima su tausanga taluai. Ia o le lua whelu o tolu tausanga leo te o le tausanga o wha mawina, o le tausanga o pito i sili o na vevela, mo le lalolangi ato. Whaalia sui o le wa aitau a Samoa, wa mai tawina lau scientisi a le lalolangi. O le a ngai pe i lunga le māloso le vevela le lalolangi atoa, ma ele o se tūlanga le leile le mai te watu a Samoa, ai whape fo ia tunu o lo i le tūlangi le nei o le Pasifika. Na tū fantasia tupulanga o lima te mai tae o le whianga o ngā taiwai, o le tausanga e awhiv se lau valu se fulvalu se mea lofa tupe, e lua se fulwafe tā lai whai mea lofa tuai, mo le a onga tūlanga lua lo lātu wa whianga i ngā taiwai lava. O se fia tele ntu whaatasia i lantou nei e wha ai longa ile atoanga
o le tai lima se fulu tau sanga o nisi o i lātou. Na o lātou tu whaatasia ma le neisa le nei, e whaamanatu ai lo lātou wola o oina, na fofoa mai te tono le lau mua. O le whaamoe moe foi o lese le ni watu i nātu le pūlenga le haonga tūranga lua ngā taiwai, e whaatino ai nisi o mana onga o lo i iai le haonga, e fesoa soani e i e whaade leia, le tūlanga o le o oina, o alo ma whanau o le fio anga o lo i iai le temile nei, whaasolo atu i le lumanai. Wa maalilie le laulau a fono le komiti whaatono le lakapisa moa, e lātou te toi tu ina atu le isi se furma le lua maasina whaao popo, e whaawa wai tiu te tau ave o le o loo whaao lulu ia i le temile nei, whalau mawaenga Vincent te whipule ai. O le sui o le komiti ia whalau mawaenga titi mai ata fua, na ia whaai loa o whaai unga sa fua i lungo i longa sa whaatino i komiti, ma au tasi e toi whaawa wina le tautua whaao popo mo le tausanga i tasi i le officer city o le lakapisa moa. O le tausanga i tasi wa toi whaao popo e atoa i eile se fulu tausanga o le tautua wha officer city a le fionga ia whalau mawaenga Vincent te whipule ai i le officer o le lakapisa moa. E le tu au noa ina le pūlenga o le soifua malolo ina savai, na lātou ngā ruenga whaatino le neitau sanga wa amatalia, e au noma le tu i nātu i a ao le tua na te taita ia ngā ruenga whaatino uma o le neitau sanga lua whedua se funma le whaa. O se sauni ngā lotu na whaatu tei e le vaiaso o mawai, na whaatasi mane ai le au whai ngā ruenga mai whane mai whae tu māloi sa vai, ma le au whai ngā ruenga i tua sivi, i le maru le eka le si e whakasai tua sivi whaatu tei ai, le sauni ngā lotu e tu i nā tuai lātou ngā ruenga i le tua. O se tasi o vaenga no lātou tāro sia i tālo sanga, o le tu i nātu leo ngā se ngase uma o loo tā oto i whane mai i savai, whapea fwoi i whaamnu yanga le tua malana whaamalo longa, i a ao o li i matama i tai fo mai, e au wala tuela na whaamalo longa, i le mamalo le atunu o le asulu whaiane, i mauta ngā se ngase i le moto tele sa la whai. O tātou tala fawia mai sa moa mōle ne yaso, manuia tiute fe au mga alwengo le awhenga iei, whasoi foia. Se mea lelei I le ola nei Nau I a whai masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia mana tua o le ola nei So se mea ua masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia e mautinoa Ua le rua ina oe Tau talama Aia Na o so ua lofa Ave e se aine tila A o mautinoa Ua e musuia ngangana ma aia vai malu I lo unoto ave ese ai o utila ma ulo I mata
te sila fia tau talama aya longolo fa ile masaliva ia e mautinoa uale luaina oe tau talama aia na oso alofa ave ese aio utila a o mautinoa ua e nusuia
tala Waso ona fai e nei tangata lo uholanga Peana e lo une alofa Iaso umalava Tongi ia sauma Pea faie Ai so anga sala So se ya la fo I fonga Va a tele Lo u lo fa o tele tau fia Mo o la upele Peo le manino o le moana Lo une anganga Tasi halasi lune au o le fa'ava vau Tinga le o ona o te tau ma whai lava Ia malama lama Me umasata Tala no ai le a o fai O uma fau faunga Ua sau tu alasi O orele lumanai Ne io u oli oli Ai umane Leo se me moni So se ya la fo I fonga Va a tele Lo u lo fa o tele tau fia Mo o la upele Peo le manino o le moana I lo une anganga E tasi halasi Lune au eo o le fa'ava vau tele O lo u lo fa o tele tau fia Mo o la upele Peo le manino o le moana I lo une anganga E tasi halasi Lune au eo o le fa'ava vau Tasi halasi lune au eo o le fa'ava vau All in
mai ke ke Sole pai mai Lo la le se pe o sai ko ai a sele so sa we fai mai po ai ele ko ai e fa malepe lepe O lo mana o ai sa o sole pai mai Sausegi pai mai Sausegi pai mai Sausegi pai mai Teine Sausegi pai mai Sausegi pai mai Sausegi pai mai Teine Ina voice la fai lo bot Te pari la tua sibio Polu feo te ino at E la ona au ne au le dono E ole la au e sua mari Pe ole suka mai silie O tuku anei e pia i tatanu o le whanai mari Stay my darling to far Tini leo tia le hanoi Le ngalo la wa mi o pa feel lot Te mana tu ala umasa Te le le fama tani tani to far Te ola pele to tasi Say my darling to far Tini leo tia le hanoi Le ngalo la wa mi a fa feel lot Te mana tu ala umasani Te le fama tani tani to far Le ola pele to tasi Ava tu ya